amistad, esta relación con la misión Buenas Nuevas ya de bastantes años atrás y hemos tenido la bendición de poder tener al pastor Pablo Chin en una de nuestras conferencias que damos a nuestros pastores. Así que ya no es novedad para nosotros tenerlo a él y bueno, hoy lo vamos a conocer también. Y le doy la cordial bienvenida a todos ustedes, que el Señor sea bendiciéndonos esta mañana, que el Señor ponga palabras en los labios de nuestro pastor Pablo Chin en la conferencia que se va a dar hoy, el día de mañana. Siéntase cómodo y hoy es día de fiesta, hoy es día de bendición, porque vamos a tener refrigerio para nuestra alma. Amén. Saludo a todos aquellos que nos ven en las redes sociales, a través de la radio también. Pónganse cómodos, vamos a empezar. Y una vez más, bienvenidos a todos aquellos que ya están presentes, a los que están llegando y a los que están por llegar. Dios lo va a guardar, lo va a proteger para que estemos todos juntos aquí escuchando la palabra del Señor. Así que una vez más, reciban la bendición y la bienvenida a todos ustedes. Que el Señor me los bendiga. Sí, muchas gracias, Pastor José Luis Melgar, presidente de AIEO. También la participación, ¿no?, de los siervos de Dios, participar juntos, unánimes, es lo que el Señor siempre ha buscado, ¿no?, con el corazón del Señor Jesucristo. Seguimos dando la bienvenida, ¿no?, a todos los pastores. Y bueno, ahora vamos a tener también el tiempo de la oración. Invitamos al pastor, al apóstol Belfort Couturier, presidente de la Asociación de Cristianos Evangélicos, o de la Asociación Cristiana Evangélica Santa Cruz. Apóstol. Gracias. Muy buenos días a todos, bienvenidos. Realmente es un tiempo maravilloso y antes de orar quisiera compartir con ustedes esta porción de la palabra en Números 25, del 10 al 13. Dice: entonces el Señor habló con Moisés y le dijo: llevado por el celo que yo mismo tengo por mí, Finés e hijo Eleazar, hijo del sacerdote Aarón, ha hecho que mi furor se aparte de los hijos de Israel, y por eso no les he consumido. Por tanto, dile que yo he establecido ya mi pacto de paz con él. Tanto él como sus descendientes contarán con el pacto del sacerdocio perpetuo por haber mostrado celo por su Dios y por haber hecho expiación por los hijos de Israel. Amados, hoy estamos viviendo tiempos bastante peligrosos porque hay mucha gente que se ha apartado de la palabra, está manipulando las escrituras, y estos congresos son maravillosos para encaminarnos otra vez a la escritura. Así que yo les pido que por favor nos pongamos de pie y tengamos un tiempo de oración, pidiendo que sea Dios hablándonos y que acudan a esta convocatoria más ministros que tengan el celo por la palabra del Señor. Padre, te damos muchas gracias por este día. Señor, tus ojos están puestos sobre esta nación y te agradecemos por ese privilegio. Padre, estamos expectantes de lo que tú quieras hacer, Señor. Usa la vida de los ministros que están en esta organización, Señor, de este congreso. Padre, se hablará un tema espectacular, el tabernáculo, el lugar de encuentro contigo, ese lugar de intimidad contigo. Señor, que tu palabra ahora pueda alinear nuevamente y que todos los que estamos presentes, todos los que ven por medio de las redes, todos los que van a participar, sean edificados conforme tu palabra, Señor, y que todos podamos volver al alineamiento correcto. Padre, te honramos, te amamos y glorificamos a todo este equipo que ha estado trabajando, Señor, para dar tu palabra, para dar el entendimiento correcto y celoso de la interpretación de tu palabra. Señor, todo este equipo reciba también honra por cuanto te honran a ti con su servicio. Bendecimos de principio a fin este congreso. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Dios bendiga sus vidas. Amén. Si pueden tomar asiento, pastores. Hemos visto, ¿no?, en muchas áreas que las personas invierten, ¿cierto? Invierten en el negocio, invierten en la casa, invierten en el vehículo, invierten en muchos equipos. Y también nosotros como siervo de Dios invertir, ¿no?, en nuestra alma, una inversión para el ministerio del Señor, ¿no?, para el llamado que Él ha hecho a cada uno de nosotros. Estamos seguros que el Señor nos permite ese tiempo tan precioso, tan valioso para nuestra alma. Amén. Nosotros, si bien es cierto, todos somos pastores, líderes cristianos, pero delante del Señor somos ovejas. Amén. Y Él es nuestro pastor. Entonces, con ese corazón también participar, para mí también es de mucha bendición. Estar al lado del siervo de Dios, recibir su palabra, recibir su sabiduría, es lo que a nosotros nos permite el crecimiento, el desarrollo de la vida espiritual. Amén. En este momento les vamos a presentar el video documental de lo que viene siendo el Congreso de Líderes Cristianos. Estamos trabajando en los 5 continentes y esperamos que todos ustedes también, viendo el video, puedan conocer más sobre el trabajo que viene organizando nuestra misión. Adelante con el video. Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente del CLF, el pastor Yonguk Park, de la Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Dr. Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros pastores con gran influencia en sus países, se ha formado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde el nombre del Congreso de Líderes Cristianos CLF se estableció oficialmente. En dicho evento participaron 750 pastores de 47 países, siendo este la piedra angular del CLF que se realiza actualmente en los respectivos países. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor y doctor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park está conformada por el evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años de haber experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio exacto de la vida espiritual y un ministerio genuino. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, sobrepasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes: América, Asia, Europa, África y Oceanía. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1.150 pastores representantes de 17 países de Asia, donde la cultura confuciana le da más importancia a la cortesía y la filosofía oriental se ha infiltrado en el cristianismo. Sin embargo, en este evento cada líder se ha enfocado solo en la Biblia para establecer que únicamente por la fe en la palabra de Dios se define el ministerio. En marzo del 2018 en Nueva York se realizó realizó la Conferencia Mundial del CLF, en el cual se reunieron más de 1.000 pastores de 35 países de todo el mundo, entre ellos muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en una herramienta indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF en Corea del Sur. En la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero, los pastores de todo el mundo han clamado en el CLF realizado en Seúl, "Volvamos a la Biblia". Con este anhelo, en mayo del 2018, el pastor Ock Soo Park llevó a cabo el CLF junto al representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Dr. Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Wilfrida Sumaili, y otros 500 pastores y representantes de diferentes países, en el cual se realizó el simposio con el tema Cómo llevar la vida de fe cristiana. Esto llamó la atención de muchos medios de comunicación, por lo que se estableció la rueda de prensa de líderes cristianos a nivel mundial desde el 2018. Por otro lado, en las Islas Fiji del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el Metodista, y sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. Previamente, en el año 2016, dichos líderes participaron personalmente en el World Camp de Corea del Sur y pudieron confirmar la veracidad de la misión Buenas Nuevas, compartiendo un mismo pensar en el propósito del CLF. En agosto de 2017 se ha celebrado un convenio y al siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, al cual participaron 600 pastores y líderes. We believe the foundation is the Bible, and that's what you all are preaching, and we enjoy that, and we want that, and we're believing God for that. So we will continue to receive and learn and deliver the message of grace and salvation and justification and transformation. He knows the Bible well, but it's in the way that he presents it, the word pictures. And I think that's one of the most powerful ways to be able to deliver Scripture so that all people can understand it and it can really penetrate the heart. Muchos ministros hablan acerca de la necesidad de una reforma y un cambio en el cristianismo. Sin embargo, sin la presencia del Evangelio puro, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La vida de fe y el ministerio genuino se logran únicamente a través de la gracia y la fe, no por las obras ni el activismo, sino recibiendo el corazón de Dios, despojándonos de la teoría y la religiosidad. En el CLF se comparte a los líderes el Evangelio del arrepentimiento y el perdón del pecado. Esperamos que se difunda en todo el mundo. Yo quiero dar un pequeño testimonio. Conozco la misión Buenas Nuevas desde el año 95. Mis padres son pastores en Perú y conocimos por primera vez a un misionero en el año 95. Escuchando la predicación, nosotros pudimos ver que hay una profundidad de la palabra que nosotros de repente no habíamos enfocado, ¿no? Tal vez la costumbre de que uno solamente sigue la manera, ¿no?, tradicional de servir, de trabajar, de alabar. En el año 96 yo pude ver, ¿no?, cómo Dios a través de la palabra podía hacer un cambio en nuestro corazón. En el año 99 yo ingresé a la escuela misionera y desde aquel entonces yo me aparté de mi familia porque vi en mi vida el llamado del Señor, ¿no?, para servir al Evangelio. Y algunos que ya me conocen, ¿no?, saben que soy peruano. El Señor me permitió ser enviado como misionero a Bolivia en el año 2016. Estuve en la ciudad de La Paz y ahora estos últimos 4 años estoy sirviendo aquí en la ciudad de Santa Cruz. Durante mi tiempo de servir al Señor me permitió vivir mi tiempo de formación espiritual como alumno del pastor Pablo Shin, ¿no? 8 años con él conviviendo, aprendiendo el mundo del Señor, el mundo de la fe y aprendiendo también el desafío, ¿no? de la vida espiritual, ¿no? Nosotros siempre tenemos este tipo de entrenamiento para nosotros, para nuestra vida espiritual, y sabemos que si nosotros queremos, bueno, el pastor me decía, William, si tú quieres hablar de Dios, no tiene que ser una teoría. Si tú quieres hablar de la fe, no tiene que ser un cuento. Tú tienes que vivir, tú tienes que experimentar. Nosotros dentro de la misión tenemos un programa que se llama Viaje Evangelístico Sin Dinero. Y esto siempre tenemos que pasar. Cuando entramos a la escuela misionera hay un tiempo, durante una semana, 2 semanas o un mes, según el programa, nos toca hacer ese viaje evangelístico sin dinero. Entonces a mí me tocó hacer esta experiencia 5 veces. Al principio como estudiante de la escuela misionera por el entrenamiento, pero después, como pasando los años, el Señor me permitió casarme también con mi esposa, ya siendo ministros de la misión. En el programa el pastor también nos puso, ustedes también, aunque ustedes ya han hecho el entrenamiento, pero una vez más, tiene que hacer el viaje evangelístico sin dinero. Entonces el pastor nos reúne, ¿no?, a todos, que todos estemos así, bien vestidos, presentables, porque somos la imagen de Cristo, ¿cierto? Con la Biblia y la palabra, ¿no? Entonces, saquen todo lo que tengan en su bolsillo, no tiene que tener ni una moneda, ni tarjeta de crédito, nada, ¿no? Ustedes ahora tienen la oportunidad de experimentar lo que predican, Dios vivo o un Dios de teoría. Si en este viaje que ustedes van a hacer, Dios no trabaja, ustedes pueden abandonar este camino. Pero y si no, ustedes pueden confirmar que Dios está vivo. De verdad, en los cinco oportunidades que el Señor me ha permitido tener, ninguna vez yo dormí en la calle, porque nos mandan a 1000 kilómetros de distancia, 2, 3 días, ¿no?, de viaje, pero el Señor ha cubierto a mí, a mi compañero cuando yo era soltero. Cuando me casé, mi esposa y mi bebé me acompañaron en el viaje sin dinero. Y siempre uno experimenta, ¿no?, diferentes situaciones, pruebas. Una de las situaciones que pasé fue cuando fui enviado de Lima a una ciudad que está cerca de la frontera con Tacna, con Chile, se llama Moquegua, 1000 kilómetros al sur de Lima. No conozco a nadie, en esa ciudad no estaba la misión trabajando, pero el pastor dice, allí Dios va a trabajar. Llegamos como al mediodía, porque son como 20 horas de viaje, y con mi esposa y mi hijo, Javes, ¿no? Entonces, llegamos a la ciudad, ¿a dónde vamos? ¿A quién le anunciamos el Evangelio? Durante una semana el Señor nos permitió, caminando por las calles, vimos una casa en construcción, y esa casa en construcción tenía un letrerito, por lo menos el doble de este tamaño, y había un versículo que decía, he aquí yo soy Jehová, Dios de toda carne, ¿habrá algo que sea difícil para mí? Yo sentí, el Señor me llama, vaya a tocar esa puerta, ¿no? Alguien me está preguntando, ¿hay algo que sea difícil para mí? Fui y toqué la puerta, solamente un perro ladraba, ¿no? Toqué 10 minutos, 20 minutos, no, aquí el Señor tiene que trabajar. Yo toqué la puerta, pero nadie salió. ¿Qué pasó? Bueno, me quedé con esa palabra en mi corazón y empecé a caminar. Llegó la noche, ¿a dónde vamos a dormir? Nosotros no somos mendigos, ¿cierto? Somos hijos de Dios. Dios tiene preparado algún lugar. Y de verdad, ¿no? Dios nos permitió una casa que era de la policía, ¿no? La Policía Nacional, una casa nueva. Después, visitando a algunas personas, nos preguntaban, ¿y dónde están hospedados? ¿Dónde están alojados? Nosotros le dijimos, donde el Señor nos ha preparado. Bienvenidos a la casa, ¿no? Así. Llegamos también, nosotros no sabíamos, pero le habíamos predicado al dueño de un hotel. Y él nos dice, bienvenidos. Y nos dio hotel por 3 días, ¿no? Alojamiento. Y el tercer día él me dice, pastor, yo quiero pedirle un favor. Mi esposa es doctora y ella tiene guardia en el hospital. Yo tengo un evento, pero no quisiera que usted se siga quedando aquí en el hotel. Yo quiero invitarle a mi casa. Me llevó a su casa, de verdad era como 5 veces mejor que el hotel, ¿no? Había de todo, la comodidad, todo. Me dijo, esta es su casa, usted puede hacer lo que quiera, ¿no? Al día siguiente me lleva con su esposa, me llevan a desayunar y nos dan una ofrenda, ¿no? Y nosotros le decimos, pero nosotros estamos en un viaje evangelístico sin dinero, que Dios tiene que trabajar todo, ¿no? Y él dice, el Señor me ha dicho que yo tengo que ofrendarle. Y bueno, aceptamos y eso fue nuestro pasaje de retorno, ¿no? A la ciudad de Lima. En esa semana mi hijo se enfermó y al estar enfermo, ¿qué voy a hacer, no? Estando mal, llorando, ya el bebé no podía ni llorar de tanto que estaban inflamadas sus amígdalas. En Perú nosotros tenemos un seguro, que es el seguro, gratuito del gobierno, el SIS. Y fuimos al hospital de emergencia y nos han recibido. Y la doctora me hace una prescripción médica y me dice, toma, vaya a la farmacia. Pero no tengo dinero, ¿cómo voy a hacer, no? Voy, le entrego la factura, o sea, la receta, ¿no? A la de la farmacia y me dice, son 20 centavos, me dice, ¿no? 20 centavos es una moneda insignificante, creo que es lo que vale un pan, pero yo tampoco tenía 20 centavos. Me puse a orar en la puerta de la farmacia. Señor, hasta 20 centavos yo tengo que buscar de usted. Usted me permita, ¿no? No pude comprarlo, ¿no? Me regresé. Había pasado como una hora, ¿no? Y al acercarme despacito, mi esposa estaba predicándole a la doctora. Y la doctora me dice, ¿y lo que te mandé a comprar? Yo le dije, no lo pude comprar. Y ya ella por el testimonio había entendido, me dijo, no se preocupe, abriendo su armario ella sacó y repuso, ya el bebé está sano. Ella ya le había aplicado la medicina y todo. Y el Señor había preparado todo, solamente quería experimentar en mi corazón que Él está vivo. ¿Amén? Sí, hermanos. Bueno, después de este testimonio mejor vamos a escuchar la alabanza, ¿sí? Vamos a invitar con fuertes aplausos al grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos van a compartir las alabanzas Vivo para Dios y Solo a Dios debo adorar. Sostiene, porque vivo para anunciar las buenas nuevas, porque el Señor Jesús dejó de su amor y paz, aunque contra mí se levante, yo confiaré en él. Vivo para Dios, no tengo otra razón en este mundo. Ya toda mi vida la debo a mi Señor, porque me salvó. Cuando yo estaba perdido en el mundo, Cristo me rescató. Pagó mis pecados muriendo en una cruz, me dejó limpio. En valles de dificultad, Dios me sostiene, porque vivo para anunciar las buenas nuevas, porque el Señor Jesús dejó de su amor y paz, aunque contra mí se levante, yo confiaré en él. Sí, ese tema que acabamos de escuchar, Dios permitió al grupo folclórico Pueblo de Dios, es una composición de nuestro grupo, ¿no? Ya muy pronto estaremos subiendo en YouTube. Y en Facebook. Ahora vamos a tocar un tema muy conocido, titulado A su nombre, gloria. Quisiera que nos acompañen con palmas, ¿no? A Gracias. Un aplauso más para el Señor. Bien, pastores, líderes cristianos, quisiera darles una breve recomendación. Si su celular lo pueden poner de repente en modo vibración o silencio para no tener interrupción en el tiempo de la palabra. También el pastor expositor hace algunas preguntas, siempre estar conectados para poder responder. Amén. Bien, entonces voy a presentar el expositor. Tiene 28 años de misionero en América Latina. Pastor y doctor en Teología y Educación, Pastor Pablo Shin, quien es director general de la Misión Buenas Nuevas y presidente del Congreso de Líderes Cristianos CLF en México, Centroamérica y el Caribe, y profesor del Good News Theology School, la Escuela de Teología de la Misión Buenas Nuevas a nivel mundial. Con fuertes aplausos, le recibimos. Buenos días, bendiciones, bendiciones. Para mí es un privilegio el poder compartir la palabra de Dios con ustedes. Bendición. Niskachin tukuy qankunapaj. Chay tabernáculo chay ñawpaq tiempospi kasqanmanta parlarisaychis. Chaypaq qhawarisunchis libro Génesis nisqapi. Chay ñawpaq libro Bibliamanta aqaynin 15yuqpi. Chay chijllaynin 22niqmantapacha ñawirisqa. Génesis 15 chijllaynin 22niqmantapacha ñawirispa kasaq. Chay urmayusqa nin uj musqhuy hina puñuy hina usqhayman chanta payman uj laqha hina yaykuspa hina kasqa chanta nisqa Jesús Abrahamta. Chay tukuy descendenciayki kawsaspa kanqa qan chay 400 watasta kawsaspa kanqa chanta sirvispa kankichis juzgaspa noqa kasaj kaymanta lluqsispa kanqa hatuchis. Chanta qan hamunki hamuspa chay vijiaspaña chanta p'ampasqa kanki chanta niraj chayasanchu kay amorreos nisqamanta chay tukuyman chayasqanta tukuy kay laqhapi chay uj k'anchaypi ima chay pasaspa kasqa chanta chay uywaspaj ukhupi chaypi ruwasqa uj pactuta Abrahamwan Jehová nisqa tukuy descendenciayki kaj man qusaj kay jallp'ata chay Egiptoman llaqtamantapacha chay mayu Eufrates nisqa chaykama. Chay ceneseos, cananeos, chay seteos, fariseos, chay amorreos, chay cananeos, chay gergeseos, chay jebuseos ima. Chay 20 ujkama ñawirispa kanchis. Noqanchis ñawirispa kanchis kay Bibliata. Chay yachananchis tiyan, riqsinanchis tiyan, chay imaynatachus kamachiwanchis kay Bibliamanta. Chay reforma religiosa nisqa, chay 501 watasmanta ñawpaqpi imaynatachus Dios tata ruwaspa kasqa. Chaypi rikhurimuspa kasqa uj deseomanta uj munasqanman hina kutirinachis kay qelqasqasman. Chay tukuy yachaj chaymanta chay 90 chay por ciento nisqa mana as ñawiyachisqankuchu, mana ñawiriy yacharqankuchu, apenasllata ñawirispa karanku, pero qelqaytapis ma yacharqankuchu. Chanta consejerosnin kaspa kasqa, chanta chay monjes, chay católicospis, chay grupo élite nisqa chay intelectual nisqa chay uj nación uj llajta chay Europapi uj cartata qelqayta ma atejchu kanku paylla ajinata chay consejeron qelqaspa kasqa chanta chaypi ma yacharqachu ñawriyta chay rey chay consejeron payman ñawripuspa karqa chay reyman chay mundo occidental nisqapi chay 58 watayoj ñawpaj tiempopi ajinata runas tiyaspa karqanku asma yachaspa jina chayrayku uj chikitalla chay atej kanku chayrayku paykuna aprovechaspa chay ma yachasqankuta paykuna aprovechaj kanku. Chay príncipes chay reyes piensaj kanku voluntadnin Dios tatajta kasqanta chanta imaynatataq qallarispa kasqa kay reforma nisqa chay católica iglesiamanta chay grupo élite nisqa chayta ruwanapaj kay mundo ukhupi sientispa kasqanku kananta uj escuela chay catedral nisqata chanta chay iglesias allin jatun chay qallarisqanku kichariyta escuelasta chanta pay gobernaspa kasqa kay mundo occidental nisqapi chayrayku chay estudiantes kay mundo católico ukhupi chayrayku paykuna kasqa askha beneficios nisqa chayrayku mana kapusqachu chay privilegio nisqa chanta chay acceso chay piensaspa chay tiempo pasqanmanta chay cristianos chay Bibliamantapis ujinamanta jina chanta imataq pasasqa kay iglesia católica jina formayta munasqanku grupo élite nisqata kay estudiantes católicoswan kasqanku askha jóvenes manchayta estudiajkuna chayrayku paykuna atej kanku idiomasta jap'iqayta latinuta chay griego hebreo nisqa chaytawan chayrayku paykuna kaporqa uj jatun capacidadnin yachaj jina chay bibliotecapis paykunajta librosta junt'achispa kasqanku cristianospata chanta chay iglesia primitivas nisqa chay tiempopi chay padrespata chay apóstoles apostólicos chay obras literarias nisqa chay qelqasqa makiswan qelqasqanku chaykunata chay griego latín nisqa chanta ñawirispa kay Bibliaman jina as sorprendikusqanku imaraykuchus Biblia imaynatachus nin chay Biblia católicowan imaynatachus nisqanta mas makikinchu kasqa chanta imataq pasan nisqanku kay Bibliapi tukuy yachasqanchista kay iglesianchispi mana kanchu as argumentos nisqa imataq pasan ajina mana Bibliaman jina qelqasqa kananpaq kay tukuy allin gran manchariy jina kasqa paykunapi as yachanankupaj jina chanta as imaynas karqa kay autoridades iglesiasmanta yachachiwanchischu chiqanmanta nispa chayta astawan yachay munasqanku sunqunkupi paykuna chayrayku paykuna astawan Bibliamanta chanta yachay qallarisqanku ma munaspa paykuna chayasqanku wajasqas chay runas gentes seculares reformadores nisqa chay reformadores nisqa mana karqanku paykuna discípulos mask'aspa chiqanta chay Chay sut'in kasqanta paykuna tariy munarqanku, pero chaypi uj sorpresa hina karqa. Chanta paykuna Espíritu Señormanta paykuna mana intencionninku karqachu chay reformata qonankupaj. Chay protestante nisqa chay mana chaychu karqa paypata intencionninku. Paykuna descubrillayta munarqanku askha runas señalaspa kanku chanta tiempo pasasqanpi chanta tiempopi nisqanku reformadores nispa ajnata sutichasqanku. Chanta paykuna recuperasqanku chanta chay cheqan chay chayta mask'aspa kasqanku chanta tarisqanku. Noqanchis mana protestantischu Iglesia Católica contranpi, mana chay protestante nisqa chay imaniytataj munan chay cristianos kikinmanta chay príncipe chay reyes chay tiemponpi Martín Luterojta chaypi askha iglesias católicos karqa chay indulgencia nisqa chaymanta askha kasqanku chaypi runaspata askha kasqanku chaypi mana kaporqankuchu mana protestay atisqankuchu contranpi Iglesia Católica contranpi. Imaraykutaj chay Martín Lutero chaykuna cuenta qokusqanku kayta mask'aspa karqayku uj argumento bíblico nisqata kay iglesia mana paykuna ni espíritus convencisqa ni reyes ni espíritus paykuna ujchachakunanku karqa Luterowan chay mana chay aliado defensor nisqa chay respetachin hina chay argumentos chay Bibliamanta hina yachaykunas chay Bibliamanta hina chay contran Iglesia Católicopi qelqasqanku uj cartata paykuna nisqanku noqayku kayku protestantes nispa chay palabra protestante imaniyta chay reformadores ruwasqanku mana sino chay autoridades chay época chaypi karqanku chaypi mana noqanchis protestantischu ni pej contranpi noqanchis cheqanllamanta willaspa kanchis noqanchis willaspa kanchis chay chinkapusqanta chay verdad chay cheqan kasqanta. Noqa Puerto Rico llajtaman rispa karqani chanta misionero Puerto Ricopi kay misionniykumanta orqhospa karqa uj radiota hina cristianopi allin jatun chay islapi kasqa rejsisqa chanta askha puertorriqueños sintonizaspa kasqanku chanta chay tukuy radiopi qhawarispa chay renombre nisqata pay kikin entrevistay munarqa chay director entrevistay munarqa chanta chay tapurisqan karqa tukuy diapipis avivamientomanta parlaspa kanku tukuy tiempopi pero chay yachasqanku mas cheqanmanchu imataj yachan chay avivamiento nisqa chay Espíritu Santo runapi askha pastores parlanku avivamientomanta kay Espíritu Santo con autor hina kanman chay avivamientomanta entonces esforzakuy nispa ninku askha pastores pitaq pay pitaq chay avivamientoman runachu Espíritu Santochu pitaq chay aswan estudio hina chanta pay estudiasqa allintapuni chayrayku aswan popular kaspa chay radiopi pay chayman chayasqa. Pero ninku Espíritu Santo chanta uyarispa predican chanta avivamiento kananpaj chay iglesia ukhupi ayunanan tiyan, takinan tiyan. Imataj chay avivamiento pas Espíritu Santochu runachu? Chay tapukuy karqa chanta kutichinapaj facillla karqa. Chanta mana nuqa yachaspa nuqa kutichillarqani chay tapukuyninman. Askha runas piensanku avivamiento kicharikuspa kasqa oracionwan y ayunowan, pantasqa kashan. Nuqanchis leyenchis Hechos libropi iskaypi chay chay día Pentecostespi chay Espíritu Santo chay Pentecostes diapi uraykamuspa hina kasqa. Chay Marco, María nisqa chay maman chay tiempopi aposentonku karqa allin hatun chay hunt'anankupaj 120 discípulos nisqa chay as hatun mansión karqa. Chayrayku iglesiapi kasarqa chay María maman chay Marco nisqan chanta chay María Bernabé nisqamanta. Chanta ordenaspa kasqa ujllata ama ripunanta Jerusalenmanta qhepakunallanta chanta uj maskha diasmanta Espíritu Santota prometespa karqa chay hamuspa kanqa nispa. Pero Espíritu Santo chaypi primera vezpi wiñay wiñaypaj chay Antiguo Testamentopi Espíritu Santo uj ratulla kaspa karqa, uj runapi as kaspa karqa. Pero Espíritu Santo mana wiñay wiñaypajchu runaman qosqa kasqa. Chayrayku Espíritu Santo chay profeciata profeta Joel chay Dios tatapita chay kachamunqa chay chay q'altunman nuqanchis jóvenes ancianos profetizaspa kasqanku hatun visionesta jaqay profecía hunt'aspa kanqa. Imaraykus Espíritu Santo urmayaspa kasqa primera vez. Chayrayku Dios tata chijllaspa kasqa maypichus Espíritu Santo urayk'unanta kasqa chay Jerusalén llaqtaman. Chayrayku Jesucristo nisqa kay nuqaqta chijllayniy llaqta Dios tataqta chijllaynin ama ripuychischu qhepakuychis. Chayrayku uj maskha uj chhikan diasmanta Espíritu Santo chaypi kasqa chanta ripusqa. Chay kamachi evangelismo nisqa chay mundo enteropi kay evangelismo chay discipuladoman ima chanta mana ripunallankuta kasqa qhepakunanku karqa Jerusalén llaqtapi. Chunka diaspi Espíritu Santo paykunaman chayanan karqa. Chay día de Pentecostés chay tiempo de cosecha Dios tata cosechay qallarisqa chay poqoyninta chay Espíritu Santo chanta urayk'amuspa urmayamuspa Espíritu Santo chunka diaspi Jesús mana chaypichu kasarqa. Chanta pay niraj pay resucitado askha diasta pay kasarqa discipulosninwan. Chay chanta chay chunka diaspi mana chay Señor chaypi kasajtin mana karqachu chay Espíritu Santo. Askaspa hina kanman as imaraykuchus chaypi saqra falsa doctrinata ruwaspa chakarqa imaraykuchus Señor mana chaypichu kasarqa. Pero Señor nisqa chay chunka días ukhupi chay mana chaypichu kasarqanku Espíritu Santo nitaq Señor chaypichu kasarqanku. Chanta imasqanku apostolesnin Orasunchis, arí, kusachina, chanta ayunupis, arí, sumaq, sumaq chay nispa. Chanta oraspa tukuy imapis excelente nispa. Chaypi paykuna mana sientisqankuchu as mal kasqanta, paykuna motivasqa kasharqanku uj problema chay hatunta chay doctrina Cristopaj. Chay organizaspa chay ayunotawan oraciontawan askha runas chay hamus chay siglo venidero nisqamanta confundikuspa kanku. Chay ayuno oración Espíritu Santoqa uj parte donnin Dios tatajta 120 discípulos nisqa mana paykuna orankuman karqa chay ma ayunankuman karqa chay comunión ruwaspalla kaspa Espíritu Santo manachu jurayk'amunman karqa, jurayk'amunman karqa. Paykuna orarqanku, ayunarqanku, paykuna mana estudiaspa Bibliata, icharí, icharí, oraspa Espíritu Santo oraspa Espíritu Santo, ayunasunchis, orasunchis, chay avivamiento jurayk'amunanpaj. Chay mana chaqamantachu imaraykuchus ma Bibliaman hinachu. Mana chay ayunasqanman hina orasqanman hinachu. Arí kusa ayunana, oranapis, chimpayunapaj Diosman allin kusa. Noqanchis maskha diatataq, maskha horastataq diapi mikhunata wakichispa kanchis mikhunanchispaj. Allin manas facilchu as trabajo hina maskha horastataq alimento mikhunapaj mercadomanta rantimunapaj phisqa suqta horasta ay noqanchis necesitanchis noqanchis ayunasunchis ama mikhusunchu nispa. Entonces tukuy día Señorpaj allin sumaq cosa qayllaykunapaj Dios Señorman imaraykuchus chay promesa noqa qayllaykusaq pimantaq qayllaykun pero ayuno mana kananchu tiyan uj ruwana hina obranta Dios tatata rikhunapaj Espíritu Santopis sino chay kanan tiyan qayllaykunaypaj Jesusman chayrayku Dios tata noqa nispa narqani chay entrevistas ukhupi Espíritu Santo urmayamuspa kasqa por promesa nisqanta chay promesa kasqanta Dios tatajta chay siglo 21pi qallarispa karqa chay avivamiento chay reformadores ni hayk'aq piensasqankuchu paykuna piensarqankuchu yuyarqankuchu reformadores nisqa sutichasqa kananta chanta chay runas chay chiqanllamanta chay avivamiento mana qallarisqachu maypichus ayunanku maypichus sino chay biblioteca ukhupi uj erguita católico uj profundo estudio Bibliamanta chay oración ukhupi chay pay ñawrispa kasqa chay Bibliamanta allin chay estudiaspa chay avivamiento qallarisqa chay uj laqha laqha ukhupi chay iglesia catolicopi. Chanta chaypi chay k'anchay kasqa chay ukhupi Mana paykuna munaspa chayta taripasqanku chay Espíritu Santo ruwasqa chay avivamiento chay estudiosos ukhupi. Mana atisqankuchu chay may importante paykuna imatachá rikusqanku chayta paykuna willaymunasqanku chay rikhurisqa avivamiento hina. Chay avivamientos yachachiyta munan kay mundoman allin kusa kasqanta. Askha iglesiaspi kay tiempopi ruwanallata ruwanallata munanku, pero mana kay Bibliamanta as qelqasqanta ñawirinkuchu allinmanta. Kayta ruwana, kayta ruwana, kayta ruwana, pero mana kanchu allin importante kasqan. Askhas Martas, pero mana kanchu chay Marías, chay nigrinmanta uyariyta Señorman. Atención, atención, servicio, servicio, actividades, actividades. Allintachus willaspa hinan chay chay mensajeta munan, pero mana allinchu chay chay cita bíblica doctrina hina kasqanman chayrayku maqanakuspis imapis kan. Chayrayku Jesucristo mana denominaciontachu hamuspa kasqa ruwananpaq. Chay denominación, chay concilios, chay mana Espíritu Santo kamachisqanchu chay runas ruwasqan hatarichisqan chayrayku iglesia bautista, iglesia tal tal iglesia pay kawsayninta entregasqa salvanawanchispaq. Kay runas divisionesta ruwaspa kanku, divisionesta ruwanku. Patentay munayku noqa kani bautista kani, noqa kani pentecostal, noqa asamblea de Dios, noqa chaymanta kani. Chay pastores uqchichakunku chay mana defiendenaychis tiyan doctrinaychistatu, sino sonqo humildewan chay palabran Diosta khuska estudiasunchis kay Bibliata khuska orasunchis nispa. Pero chay doctrina iglesiamanta urqhun chay, entonces chay maqanakuypi hina. Chayrayku mana kanchu chay uqchichakunapaq Jesucristo cuerpon ukhupi hina. Chay uqchichakunapaq chay cuerpon Jesucristoman hina. Sino nuqa parlaspa kasani chay parlanata chay Jesucristomanta. Imataq pasan chay avivamientopaq kay Espíritu Santo listo kasan, faltan huk pitaq huk detonador chay interés nisqa chay estudianapaq chay Santa Escriturata ñawirinapaq chay Santa Escriturata kicharinapaq chay Santa Escriturata es chay ñawirispa chay Santa Escriturata chay activakuspa kan kawsarispa kan chay Espíritu Santo achay chay avivamiento tukuchispa kay nispa. Entonces pay wow nispa chay locutor nisqa chay técnico sonidomanta wow nisqa ni hayk'aq kay uyarirqanichu kay ajinamanta nispa. Chanta tukuchispa chay programata lluqsimuspa askha qan kanki chay pastor televisionpi lluqsimuq wow entrevistayki nispa. Estados Unidos wow nispa chanta askha comentarios rikhurisqa Estados Unidosmantapis. Chanta mana nuqa imatapis nirqanichu Bibliamanta, nuqa Bibliallamanta willaspa karqani ima epocapitaq kunan kawsasanchis. As huk tiempo ladunyaspa chay Santa Bibliata wak laduman karunchaspa chay tiempopi tiyasanchis. Ladoyachispa kay Bibliata, imatataq parlasunman Bibliamanta? Uj Biblia wisq'asqa, imatataq llaqtaman, puebloman yachachinman? Imanintaq Isaías 34pi chijlaynin 15pi? Inkiri ñawiri chay palabran Jehovata faltan chay pipis faltachan chay siminwan chay ujchachawasqanchis nin Espíritu Santo. Inquirir niyta munan escudriñananchis tiyan, ñawrinanchis tiyan sut'inmanta chay librompi Jehovata. Imaraykutaq ñawrinanchis tiyan kay Bibliata ya pay faltaspa kay Bibliamanta ni pipis faltasqachu chay compañeron imarayku chay simin kachaspa kasqa chanta ujchachawasqanchis chay Espíritu Santowan. Kay Biblia mana uj obra literaria hina nisqachu, sino palabran kawsachinawanchispaq paypaqta siminmanta lluqsispa kan sapa verbo, sapa oración, chay inspiración nin Espíritu Santoqta chay pitaq ni mayqin palabra tarikunchu chay compañerasqan ukhupi. Mana qan interpretanayki tiyan, solo ñawirinallayki tiyan chay Bibliamanta. Chay Biblia mismo yachachispa kasunqa. Noqata tapurispa kanku ñawirillaypuni haqaypi nin kaynin kay Biblia chaqanmanta interpretaspa kay ñawirispa kay Bibliata imaynatachus entiendesqanman hina interpretaspa kan. Hay veces interpretan manas chaqanmantachu chay sut'inchasqanta Jesucristosta sut'inchaspa kan. Kaypi ima nisantaq imarayku kay Mateo 17:21 imanintaq mana pipis chay día juicio ukhupi chay tribunal ukhupi chaypi mana tukuy Señor, Señor niwasqanchu yaykunqa cielos, reino de los cielosman nin. Picha ruwan voluntadninta chay papasuy celestialmanta chay diapi niwanku Señor, Señor, hallp'api kawsasaqti, sutiykipi bautizani, profetizani sutiykipi, sutiykipi bautizani, sutiykipi predicani, sutiykipi profetizani, sanidatapis milagrostapis sutiykipi ruwani. Noqa nisaq ni hayk'aq noqa riqsirqaychischu. Karunchakuychis noqamanta chay mal ruwasqaykichismanta nispa ninqa. Imarayku Señor Jesucristo nin mana pay niytachu munan chay runa mana riqsinchu Dios Tatata chaytachu. Chay tribunalpaq ñawpaqninpi noqanchis chay confianza kapun chay wawanpi Dios Tataqta. Chay diapi ninqanku Señor, Señor, noqa karqani profetayki, noqa karqani uj pastor, noqa sutiykipipis demoniosta wich'arqani, askha milagros ruwaspa karqani. Noqa nispa nisaq ni hayk'aq riqsirqaychischu chay malta ruwasqaykichista. Kayta ñawirispa, ay noqa manchikuni nispa ninku wakin kayta ñawirispa. Kaypi nin picha ruwan voluntadninta chay Padre Celestialpata, entonces noqa ruwanay tiyan voluntadninta nispa esforzakunku chanta ajinata yachachispa kanku runas. Sí, leespa kanku chay ñawpaq chay interpretaspa imas chay Padre Celestialmanta achayta Paykuna munanku ruwanankuta waj runas. Chay inteligencianman hina interpretaspa. Kay voluntadninchik papasan noqa salvaspa kasajpitacha entregawasqanku noqaman. Kay voluntadnin papasojta noqay picha creenqa paypi chay mana pierdekunanpaj sino vida wiñay wiñaypaj kawsananpaj. Chay voluntadnin Dios Tataqta wawanta kachamusqanmanta mana hinallachu creenanchis tiyan paypi. Paypi paynejta noqanchis wiñay wiñay kawsaypaj creespa achay wiñay wiñaypaj kawsasunchis. Achayta niyta munasan chay voluntadnin Dios Tataqta. Pitaq kankuman wakin ninqanku noqa ninqanku askha ruwasqasninman hina, pero Dios Tata Señor ninqa ni hayk'aq noqa qankunata riqsirqaykichikchu, qankuna malta rurankichis karunchakuychis noqamanta nispa wich'unqa. Chay convencido, convertido nisqa as ujina ma kikinchu. Chay convencidos nisqa tiyan askha, pero convertidos rin mana kanchu askhachu. Chay imaraykuchus mana kapunchu chay convicción certeza nisqa chay chiqanmanta creer. Mana allinchis hina cosas hina nispa hinata piensa. Chayrayku niraj convertikusqanchu. Niraj riqsisanchu Cristota. Ay kay presidente sumaq excelente, ay noqa admirakuni noqa ni hayk'aq chay encuentro chay uj tarinchakusqan chay chay publicollapi paychu chay presidenteyki parlasaq ay sumaq runa gustawan chay parlasqan allin achay convencisqa kasanku. Chayrayku imataq pasan mana convertikuy munanchu. Chay tiempo diluvio chay Noemanta mana importarqachu distancia, sino imataq allin cosa karqa chay ukhupiwan hawapiwan. Noqa uj metromanta karqani chay arca de Noeman nisqata. Noqa chay 50 centímetros nisqapi entonces wañupun. Noqa kasarqani uj kilometroman hina arcaman yaykunaypaq chayrayku wañurqani uj centímetro falta pero wañun. Promesan maypitaq kan llank'an chay ukhupi yachana tiyan ukhupichu kasan hawapichu kasan distancia mana importanchu. Chayrayku wakinninku aqaylla kasarqani chay problemayki imaraykuchus mana chay ukhupichu kasarqanki ni hayk'aq. Chayrayku ninku wakinkuna hamunkichis noqaman chaynin hamunkichis noqaman punkuman kasani ujllapis picha uyarispa parlayniyta kicharin sunqunta chay entonces kicharispa kan chay punkunta aceptaspa conviertikuspa noqa yaykusaq payman paywan noqa cenasaq paytaq noqawan nin achay chay promesan. Chayrayku runas interpretanku Bibliata munasqankuman hina astawan ñawirinallankuta Bibliata. Chayrayku noqapis 40 watata maskha kutitañachus leanipis kay Bibliata ñawirisqayta askha kutita ñawirinipis kay Bibliata pero manañachu yachani noqa nispa. Maskha kutitachus ñawirispa tukuy Bibliata may yakunichu. Chayrayku noqa deseani kay Bibliamanta kay chay qan qampaq piensasqayki yuyasqayki excelente oradores kanki Uj jatun predicador chay discurso chay orador nisqamanta allin sumaq, pero chay predica diferente kanan tiyan, kanan tiyan uj concordancia cheqanmanta, mana ninanchik tiyan chaychu kusa kanman nispa, chanta ima Bibliaman hina sapa ujta confirmana tiyan Bibliawan, mana qampaj riqsisqaykiwanchu, qampaj yuyasqaykiwanchu hermano kayta mask'ay kay capitulopi nisqan ajinata, ajinata nisqan chay Espíritu Santo llank'aspa kan, chay chayrayku sunqunman k'anchaspa kan paykunaman chanta ajina ari chiqanmantachu ay cierto allin cierto ajinata nispa nisqan kay Bibliapi chay convicción nisqa tiyan, chanta convertikuspa kan chay wawan Dios Tataqta tukuspa kan, noqanchis ñawrinchis chay kay Bibliasta, kay Bibliapi nin visto chay plan salvacionmanta chay niraj kay fundación mundomanta, chay primera página chay primer capitulopi chay Génesis libropi chay suqta día creación ruwaspa kasqa, chay tawa día kajtin iskay k'anchaykunasta Dios Tata creaspa ruwaspa kasqa, chay intita killata chaykuna señalespaj sirvinanpaj, chayrayku tiemposninpi chay tiemponpis nacespa kan calendarios noqanchispi, chayrayku tiyan k'anchay y tuta, chayrayku chay día askha tinieblas kasqa chay primer diapi, primer ritu diapi mayqantaq kasqa chay k'anchay, chay tawa diaspi apenas creaspa kan chayrayku niyta munan sunqunchis ajina niraj inti k'anchashajtin chay killa k'anchashajtin imataq karqa askha tinieblas karqa askha laqhas mana imataq chay k'anchay kasqa chay laqha chinkachinapaj, chayrayku askha runas mana sumajtachu ñawrinku Bibliata as leespalla kanku chayrayku chayrayku suqta diapi Dios Tata chay estudios científicos son millones millones nispa ninku allin chay científicos mana jayk'aj Bibliata leenkuchu chayrayku paykuna parlallanku, chay primer día segundo día niraj chay intipis killapis ruwakusajtin chay día Dios Tataqta mana dianchischu karqa paykuna noqanchispaj uj wata kanman uj 1000 años hina 1000 watas hina, chayrayku kay chayrayku kay watanchis imaraykuchus tawa diapi recién iskay lumbre iskay k'anchaykunasta ruwan, pitaq chay k'anchay karqa pikunataq karqanku chay laqhapi kajkuna ñawpaqpi Dios Tata ruwasqa cielotawan jallp'atawan, chay chijllaynin iskapi kay jallp'a kasarqa desordenasqa chay laqha ukhupi chay chay conceptoschisman hina chay tiemponchisman hina ni jayk'aj yachakunchu. Kay mundo eterno wiñay wiñaypaj Dios Tatata ñawpajpi ruwasqa Dios Tata cielotawan jallp'atawan. Chay chijllaynin ujpiwan iskaypiwan as mashkhapichus existirqapis. Uj día Dios Tata uj día Dios Tata qhawarisqa kay jallp'a kasqa laqhapi chay jallp'a kasarqa chay abismo ukhupi chay laqha ukhupi chayrayku Dios Tata imaynachus karqa chay jallp'a chayta entonces chay jallp'a maypitaq qallarikusqa chay yakus ukhupi mana descubierto chayrayku ñawin rikhuri qhawarisqa Dios Tataqta askha yaku ukhupi chay jallp'ata ahogasqa kasqanta desordenasqa kasqanta ch'usaq kasqanta chayrayku askha fosas hina kasqa chaypitaq laqhalla chaypi laqhalla tiyayusqa chaypi Dios Tata qhawarispa chay versículo uj iskaytawan ñawrispa kasqa uj rebeldía hina kasqa uj batallawan uj guerrawan Dios Tata creasas ruwasasqa kay ruwaykunasta pay creaspa kasqa allin sumaq ordenasqata imataq pasasqa tukuy jallp'apis kasqa desordenasqa allin sumaqtapis llank'aspa kasqa contranpi Dios Tataqta chay laqha Dios Tata qhawarisqa chay jallp'a patapi chay chay laqha mana chay laqha tutamantachu chay tuta chay laqha mana existinchu uj potestad hina uj manifestación hina protestaspa kaspa chay Dios Tataq gobernananta chayrayku Dios Tata mana as allinchu kasqa chayrayku nisqa k'anchay kachun kasqa k'anchay chanta kay laqhapis munarqa kawsayta pero mana atisqankuchu chayrayku chay laqha k'anchay kajtin chay laqha pakakuspa kasqa chayrayku Dios Tataq ñawpajninpaj kusa kasqa chayrayku Dios Tata Dios Tata nisqa chay concepto diamanta chay tuta kasqa Dios Tata chayrayku presente kananpaj Dios Tata chayrayku Dios Tata mana kanmanchu karunchasqa chaymanta chay Señorninchis noqa kasaspa qankunawan chay manaraj k'anchay kachun pero chanta jamuspa kanqa tuta pero k'anchay kajtin mana tuta kanmanchu chayrayku chay k'anchay allin kusa mana chay k'anchay intimantachu nitaq killamantachu waj k'anchayta San Juan ujpi willasan chay apóstol Juan hap'ispa kasqa chay Génesis ujpi chay ñawpajpi Dios Tata kasqa verbo nin chay verbotaq Dios Tatawan chay Dios Tatataq verbowan chay verbo kasqa Dios Tata chay ñawpajpi kasqa verbo Dios Tata utilizasqa kay verbota mana utilizanmanchu karqa kay verbota chay mana ni pipis riqsinmanchu karqa Dios Tata tukuy verbo nisqata qillqasqa qhipasqa kay verbo niqtataq noqanchis riqsispa kanchis chay Dios Tata mana rikukuqta chayrayku verbo Dios Tata ñawpajpi kasqa No, imaginakuychis noqa llank'ajtiy sapitay noqa ch'inllamanta llank'aspa kani, pero uj obrero chay verbomanta necesitan chay parlan chanta sientespa presentespapis pillapis rikuj uj qayllapi kajllapis chay presienten chay runas yachay munarqanku imatas ruwasqayta, entonces yachanay tiyan uj verbota utilizanay tiyan yachanankupaq. Chayrayku kayta ñawrispa riqsiy atinkuman. Chayrayku kunankama mana riqsiy atinkumanchu karqachu kay humanos nisqa. Imaraykus paykuna chay kawsanku chay chawpi chay k'anchaypi nipipis atinchu rikhuyta Dios Tatata. Apóstol Pablo ni hayk'aj rikhunkuchu Dios Tata nitaq rikhunqachu nipipis. Chay Moisés rikhusqan mana mana pay rikhuqchu Dios Tatatachu, sino angelninta Dios Tataqta. Porque pay poderninta podernin rikhuchiy munaqtin pay utiliza angelta chay makin angel niqta chay chay wasanchan chay angelpata nipipis rikhurqachu Dios Tatata nitaq rikhunqaraqchu. Chayrayku pay riqsispa karqa chay pay munarqa yachananchista. Chayrayku pay chay verbo niqta pay chay verbon niqta chay utilizaqtin entonces noqanchis riqsinchis. Chayrayku mana ninmanchu karqa Jehová nin nispa. Pero chay verbota utilizaspa kasqa kachun luz nispa, entonces kasqa luz chay kamachinta. Chay verbo nisqa chay kamachiywan kamachiywan chay verbowan Dios Tata ruway qallarisqa. Chay verbo nisqa chay consolananpaq runasta. Kay verbopi kasqa chay kawsay runaspata nin. Uj defensa nisqa uj consolananpaq chay runaspaq hina aswan ñawpaqman kay verbo niqta riqsinanpaq Dios Tatata. Kay verbo ruwakuspa kasqa aycha cuerpoman chay glorian chayrayku Señor Jesucristo riqsispa kasqa chay Dios invisible nisqata. Kay verbo hamuspa kan kay aycha cuerpopi uj gloria hina chay wawan mana chay creacionchu chay testigos de Jehová mormones paykuna yachachinku Jesús uj criatura nisqa nisqata, pero mana pay criaturachu. Noqanchispaq noqanchis entiendenanchispaq chay wawan wawan uj wawan uj k'ata wawan Dios Tataqta. Chayrayku chay hamuspa kasqa ajinamanta chayrayku pay Jesucristo. Entiende atiwanchis kay verbo nisqa kachun k'anchay chay kamachiy chanta chay k'anchay kay lluqsimuspa chay verbomanta chay k'anchay kay tinieblas mana kananpaq pitaq kawsananpaq Jesús. Chayrayku pay hamuspa nin noqa kani k'anchay kay mundomanta kay mundo ukhupi tukuy picha hap'inqa manaña tinieblaspi kawsanqachu nispa. Chayrayku Jesús noqa kani kay k'anchay kay mundomanta chay élite Judeamanta nisqa burlakusqanku Jesusmanta. Chay luz k'anchaymantachu Chay porque pay nisqa noqa kani k'anchay kay mundo ukhumanta, noqa kani chay k'anchay cheqanmanta nispa. Ah, parlasan blasfemiasta nispa nisqanku. Ah, chay k'anchay chay killaman intimanta nisan chay candelabro del templo nisqa mana noqa rashaykichu nispa. Noqa kani k'anchay kay mundo ukhupi. Picha noqaman hamuwanqa chay kapunqa kawsay wiñay wiñaypaq. Chay ñawpaq chay k'anchayman hamusqa pay Jesucristo chay aycha cuerpopi hamusqa. Chayrayku apóstol Pablo especialista hina kay yachaymanta kay libro de Corintiospi nisqa ñawpaqpi chay resplandecesqa nin chay tinieblas ukhupi. Kikillanmantataq Dios Tata chay k'anchay kananpaq kay Santo Evangeliopi kallasqataq chay rostronpi Señor Jesucristota chay qhawarisqanman hina kasqa huk k'anchay. Chay hamuspa kasqa huk k'ata wawa hina kay mundoman hamuspa kasqa chay k'anchay kasqa Jesucristo nin. Chayrayku niraq tiempochu chay ñawpaq fin del mundoman ñawpaq niraq ruwakusaqtin kay runa kasqa huk guerra. Dios Tatawan y Espíritu Santos malignon chay chay jefe angelesmantawan arcángel nisqa chay lucero chay maqanakuypi Ezequiel 28 kay lucero imaynachus kay jefe arcangelesmanta kasqanta chaypi willasan allin atiyniyuq kasqa imaynatataq pay corrompekusqa askha kay angeles payman kutirisqanku wakinkuna chay querubines nisqapis chay serafines nisqa chay arcángel ángeles chay ángel allin atiyniyuq chay cielomanta askha contratacioneswan corrompekusqa nin chay sabidurianmanta chanta chay millones angelesmanta arcangelkunas chay paypaq qhawarisqanman tukuy tukuymantapas payta uyarinku. Qan huk vocero kanki. Askha contratacionesmanta pay confundikusqa. Ah, noqa kani poderniyuq atiyniyuq imaynapitaq noqa kayman pisi paymanta. Mana noqa trononpi tiyaykusaq noqa kasaq pay kikin. Chaypi rebelakusqa chay hatarisqa chay rebeldía. Chanta askha angeles paywan hukchachakusqanku. Chanta qhatirisqanku payta. Chayrayku Dios Tata wich'umusqa chay cielomanta paykunata kay hebreos kay Satanás saqra niyta munan enemigo Dios Tataqta. Tukuy angeles paykunata eligeqkuna kanku demonios espíritus inmundos. Chayrayku kay Bibliapi imanatataq niwanchis niraq chay urmayusaqtin chay runa chay Bibliaman hina predestinasqa kasqa tukuy chay eleginku luzta chay chay verbo paypi kasqa chay vida eterna. Chayrayku kay chayrayku Dios Tataqta kasqa huk plannin. Chay plannin salvacionmanta mana qanmantachu dependen chay salvación imaynatachus sumaq ruwasqaykimanta sino imaynatachus qan Pimanchus creey munanki Jesucristomanchu terquedadniykiwan Satanasta munanki. Entonces askha moralistas tiyan o mana chay aycha cuerpopi kawsaspa kanku allin buenos, buenitos, allin respetasqas, chay sumaq mana kay runa ukhupichu ay ruwan kaypi tiyan uj runa ejemplar tiyan paywan chay mérito kajtin aunque manapis Cristota riqsinkichu rinqanku vida eternaman wiñay wiñay kawsayman imaraykuchus chay obras ruwasqasninwan rinqanku cieloman achay chay aycha cuerpopi kawsaj imaraykuchus chaykuna Satanasman pertenecesqanku kay iglesia católica y evangélicopi ninku wakinkuna ninku sumajta portakunayki tiyan sino Dios tata bendecisunanpaj nispa ninku noqanchisman ves noqanchispata chay conductanchis chay buen testimonio chay runas seculares nisqapaj noqanchispata chay meritonchis mana atinchu chay allin confundikuspa kasanku llawarnin Señor Jesucristota chay obran redentora chayta munan noqanchispaj ruwasqanchisman hina mana kananta sapa kuti aswan runa imaynatachus piensasqanta chay iglesia mana palabranta willaspa hinachu sino chay moralidad nisqa chayllata as willaspa hinan uj educacionta hina educación emocional nisqata superación runa imaynatachus kay ñawpajman lluqsinan tiyan chayllamanta uj willay chay imaynatachá lluqsinan tiyan paypaj kawsayninmanta ajinallata uj imaynatachá uj runa kawsananmanta chay imaynatachá chay sumaq kawsananta chayllata chay filosofiatachu o chay mayllasqan chay cerebrontachu o chay conferencia o predicachu imata allin mana allinchu confundikunku chayrayku Bibliapi imatataq noqanchista yachachiwanchis ñawpajmanta Dios tata chay k'anchay diata día kasqa laqhatataj tuta imanaytataq munan mana voluntadninchik kasqa paypaj munasqanman hina iskayta t'aqananpaj Dios tata wakichispa kasan uj lugarta chay perdicionmanta chay k'anchay kananpaj chay necesitakojtin chayta ruwasqa mana pay munasqanman hinachu chayrayku Génesis ujpi manifestakusanpas chay plannin salvacionmanta kay luz chay tiempowan visitaspa kanqa kay mundopi runasta picha tukuy aceptanku creenku paypi kasan kawsaynin runaspata chayrayku kay chijllaynin kinsapi jallp'a patapi chanta karunchakusqanku chayrayku pakaykusqanku chay runata ruwajtin chayrayku kamachiyta qosqa chay waqaychay allinta nispa mayk'ajta chay palabrata utilizanchis maypachachá tiyan chay enemigo potencial kaspa hina sumajta cuiday sumajta waqaychay chay huerto Edenta nispa imaraykuchus Dios tata chay Adanta Nispa nishasqa, ah, tiyan uj enemigo. Engañaspa kanqa Adanta, pero qan waqaychanki palabrayta chay wiñay palabraypi qan confiaspa kanki chay mana imapis pasasonqachu qanta, chayta niyta munasharqa. Chay atiyninwan hina qan pisi kallpayoj kanki, pero enemigoykiri allin jatun atiyniyoj, pay mana pay rivalninman hinachu qhawasunki, qan uj presa facil presa facilpis kawaj hina kanki nispa, pero qan confiaspa kanki palabraypi chay mana pay atinqachu nima ruwayta qanwan nispa. Qan permanecenki palabraypi chay nimapis pasasonqachu nispa saynata hina chanta Dios tata chayrayku sajra kay Satanas yaykuspa chay tukuy uj animalman yaykuspa hina chay kataripi chay serpientepi yaykuspa niraj yaykushajtin maldicionman chay animal aswan astuto kaspa pay allin sumaq k'acha chay distraenanpaj imatachus munasqanta warmi chay chanta chay engañowan chay llullakuyninwan atipan karunchayta karunchayta chay llullakuyninwan kay runa sigue eliginanta Dios tatapi confiayta dejan confiayta Dios tatapi chay voluntadninwan chayrayku makinpi Satanaspata chayrayku Dios tata tiyan plannin salvanawanchispaj uj batalla hina uj guerra hina tukuy chay espiritusmanta iskay potestades chay potestades luz k'anchaymanta chanta chay potestad laqhamanta Satanás contranpi Dios tatajta, Dios tata contra Satanás chayrayku Satanás urmayojtin Adán pay kusikusqa ay por fin ah jaqay tronoykipi mana chukuyta atinchu pero kaypi kani noqa dueño nispa kaypi kani noqa príncipe ah kaypi kani noqa Dios tata chayrayku Dios tata takasqa prevencionnin niraj wich'umushajtin Adantawan Evatawan chay huertomanta nin chay simienteyki ukhupi chay simiente warmipaj churasaj chay chay khaniyonqa chay kallkañarninta nispa nisqa chay Bibliaman hina ni pipis kay wawan Adanmanta rejsispachu kan pero Dios tata nisqa chay simiente warmimanta chayrayku enfatizaspa kasqa uj wawa jamunanta chay relacionman jamunanpaj chayrayku mana uj runachu chay chay Espíritu Santo kay jallp'a patapi chay simiente ukhuypi simiente ukhupi chay warmi churasaj uj enemistadta nisqa chay simienteyki khaniyuspa kanqa chay kalkañar simienteykiman nisqa chayrayku uj wañojtin allin llakiy tiyan chay niyta munashan chay profética nisqa yachachiy qan wañuchiy atinki ama asikuychu pay lik'ispa kanqa umaykita. Chayrayku kay simienteyki khanispa kanqa chay kalkañar chay warmimanta. Chay p'akispa kanqa umaykitapis nispa, umaykita. Maypitaq kashan chay potestadnin viborajta. Chay pero chay vibora viborata wañuchinman umantapis partinchis chay kawsashallanpuni chanta chay pero wañusqaña kashan chay uman p'akisqaña cuerpollan ajnata kuyushan kay mundo incredulo mana rejsispa chay cheqanta chay mana rikuy atinchu chay Satanás atipasqaña kasqanta solo piensan wow poderoso kawsashan nispa ajinata piensanku mana ajinachu resucitaspa kay Jesús p'akisqa umanta paypata podernin fuerte pero falso chay sajrajta picha mana rejsinkuchu sumaq chay na chaypaj kusa pero picha mana rejsinchu chayqa inútil chayrayku chay wañuy kawsaypi chay poder chay wañusqas mana mana kanchu atiynin nuqa patapi chay Adán chanta kasqa uj evangélico adámico nisqa chay uj uj llanthu jina chay jamuspa kanqa sonqonpi Adanpi ima ratupis pero yayku chamuspa kanqa wawan chay profecía chay esperanza kay mundomanta kay kawsay mundomanta kay Salvador imachus kay niyta munanpis chay simiente warmimanta pero chamuspa imatataq niyta munashan chay simiente warmimanta chay tiempo profeta Isaiaspi Dios tata qelqasqa kaypi uj virgen wawa kaponqa nacichikuspa kanqa uj wawata sutin kanqa Emanuel nisqa chay Dios tata noqanchiswan nispa ima niytataq munan kay simiente warmimanta kay wawa virgenmanta nacikuspa Dios tata chay verbo encarnasqa nisqapi entonces chay Cristo chay Satanás najta chanta umanta p'akinanta chanta resucitananpaj chayrayku faltan cenas chay rejsinan evangeliomanta Adán chay chay ruwakusqaykita chay p'achata qhachuy nispa mana sirvenchu mashkha pesastaj urman chay higueraman ruwasqaykimanta ya qhachay chanta nisqa ruwasqa chay túnicas chay chay Génesis kinsapi chay jucha yaykusqanmanta rikuy atinchis iskay vestidosta uj vestido ruwasqa makinwan chay hojas higomanta chay uj higo chay pielnin chay uj animalmanta inocentemanta chay niyta munan justicia chay culpable sientekuspa paykuna ruwasqanku chay tunicasta chay túnicas chay vestido mana uj p'acha chay justiciaman apananpaqchu chay p'acha kasqan chay higomanta ruwasqa chay hojasninmanta chayri niyta munan chay justician runajta justicia runa kikinmanta chaytaj mana defiendey atinchu Ñawpajninpi Dios Tatata defendeyta, imarayku chay justicia chay justicia Dios Tata runajta urman ch'akin y mana chay cheqanmanta chay justiciachu. Uj justicia kay qallaykuy munan Dios Tataman chay mana as tiempotachu duraspa kan llojsiynin ripuy justicia ripuy, pero justicia y maldadnin chayrayku chay justicia falso, chay imperfecto mana cheqanmantachu, chayrayku Dios Tata Adanta nisqa qhechuy chayta basura ni jayk'aj cubriy atisonqachu, ni jayk'aj qoy atisonqachu chay pasta noqawan kasqayta, imarayku chay mana justiciachu qhechuy. Chay ñawpajninpi Adanmanta maymantataj conseguispa kan chay piel animalmanta, chay uywamanta. Pay wañuchinan karqa uj uywata chay Adanpaj ñawpajninpi chaypitaj rikuspa Adan chayrayku chay imataj chay puka nispa nicha rejserqachu ni llawarqata chay chay cuerponpi jich'akusqa jich'akusqa chay puka chay yawar chayrayku chay pagasqa chay chay pagana chay juchamanta wañuy chay Dios Tata qospa kasqa kay juchasta chinkachinapaj chay Moisés jaqay monte Sinaipi yachasqaña chay yachasqaña kay Adan chay juchaykimanta mana paganaykichu tiyan sudorwanchu waqayniykiwanchu chay juchamanta paganapaj yawarwan uj uywamanta mosoj uj llimphu animalmanta chay juchata chinkachinapaj chaywantaj ruwasqa chay pielta tunicata ruwaspa kasqa chay pielwan chay llanthu kasqa llanthu chay bienes venideros nisqamanta chay chay jamuspa kasqa chay vestidota ruwaspa chay Jesucristoman chay justician kikinmanta saqenampaj kay mundota saqenampaj pay cuerponpi sacrificakusqa chay justicianta noqanchispi kananpaj kay Génesis 15pi qhawanchis askha instruccionesta Dios Tata yachachisqa Adanta chay sagrado rejsisqanta chay chay corderon Dios Tatajta jina Adan kunan noqanchis chinkachiy atinchis imaraykutaj ofrendan Abelmanta agradarqa y Cainmanta mana. Chayrayku pay jap'eqaspa kay yachayta chayrayku chay wich'usqanmanta chay huerto Edenmanta chayrayku kay Caín sientesqa necesidadta ofrendananpaj chay bendicionta jap'eqananpaj Dios Tatamanta pay munarqa defendekuyta chay meritosninwan chayrayku pay anunciowan kay papasqanmanta Abel ari creesqa Caín ofrendasqanmanta noqa mana acuerdochu kasani chay papasunchis chay tukuy kawsayninchispi kasqanta mana de acuerdochu kasani noqa esfuerzoywan kay afayninwan sacrificioywan ganay atini favorninta Dios Tatajta allin autoconfiasqa Chayrayku paypis pantasqa kasharqa. Chayrayku pay chay pay chayrayku chay uma ñawpaj jina. Chayrayku chay legalistas religiososmanta esfuerzoykiwan esfuerzoykiwan obraykiwan sacrificioykiwan ganay atinki favorninta Dios Tatata. Chay Hebreos 11 chijllaynin tawapi nin por la fe nejta mana ninchu chay kuraj obrawan ruwasqaykiwan mana ninchu sino feyninwan Abel ofrecesqa ofrecesqa chay ofrendata chayrayku pay juchasapa runajta wawanpis karqa pero pay karqa justo imaraykuchus pay feynejta kawsaspa kan pi fepi chay evangelio fe noqa qan kanki waway justo ni pipis kuychiy atinchu imaynatataq ujinamanta tukuchinku pastores sacerdotes palabranta imaynatataq interpretanku Abel excelente ofrendata ofrecenku primeromanta Caín segunda y tercera imaynatataq chayta ladunyachispa kanku chay esencia nisqata chay allin mana noqaj esfuerzoywanchu mana chay ofrendasqaywanchu sino ima clase ofrendawan ancha uj jina modalidadwan chay fue kay uj esfuerzowan chay primogénito wakin ninku chay poqoyninwan kay jallp'amanta ninku kay Génesis 15pi niraj chay tawapi chay jallp'api kawsajkuna maldito kanqanku Dios Tata maldicisqa kay jallp'ata kay sudorniykiwan mikhuspa kanki qan jallp'api llank'anki chay jallp'a patapi llank'aspa kanki chay Carlos y espinos nisqa Dios Tata maldicisqa kay jallp'ata kay sudorninta Dios Tata runaspata Dios Tata maldicisqa poqoynin kay jallp'amanta nin kay poqoynin jallp'amanta chay kasqa maldito chayrayku kay kay Caín kay kay cordero Dios Tatata eliginampaj chay qhechuspa kasqa kay chayrayku Abel ofrecesqa kay fe nejta uj ofrendata excelente jina nisqata chay Cainmanta chay fe nejta segunda Romanos 10pi explicawanchis chay fe chay resultado nin chay fe kasqa uyarinchismanta chay palabranta Dios Tatata kananpaj uj fe primeritopi kanan tiyan chay willananchis y chay yachanan imataq chay cheqan imataq chay mana llullachu kasqan chayrayku Abel kapunanpaj chay fe pay ñawpajpi Abel yachakusqa chay anunciajtinku yacharqa jina pay Dios Tataman chay papasun Adán papasun Eva paykuna pimantataq jap'iqasqanku Dios Tataj partenmanta chayrayku kay fe kay evangeliopi Kay griegopi niyta munan chay fe nejta chay buena noticia. Kay uyarispa kasqa Dios Tatamanta. Dios Tata kachamuspa kanan karqa uj wawanta uj corderota jina. Chay qhechunanpaj chay juchasninta tukuy mundomanta chay fe nejta ofrecesqa allin kusa kasqanta chay Cainmanta nisqanta. Chayrayku chay alcanzaspa kasqa chay feta. Ah, qan kanki justo. Qan imaynatataj pay hap'ispa kanman karqa chay wawan kasqanta Adanpata wawan kaspa chay justo kasqanta. Ah, chayrayku chay fe chay obra redentora nisqa chay chay fe nejta pay hap'isqa chay justificacionta. Pay justificacionnin hap'isqa Dios Tatapaj chay justo. Chayrayku pay kasqa nin justo nisqa. Noqanchis rikhuyatinchis kay Génesis ujmanta pacha noqa willaspa kasaychisqankunaman imaynatachus Dios Tata kasqanta tukuy kay runasman kay mana kachasallanchu uj direccionllapichu. Chayrayku aswan instrucción aswan instrucción chay ley Moisesmanta jina. Chay instrucción chay perdón chay noticia chay perdonasqanwanchisña juchasninchikmanta. Ah, chay chay ñawpajpi chay Dios Tata pay yachasqaña chay obra redentora kananta chay fe nejta chay chay obra redentora tukuy runas librakunankupaj perdonasqa kanankupaj chay fe nejta. Chayrayku imataq chay funcionnin Moisespata imapajtaq sirven chay ley ñawpajmanta pacha ña chay fe Cristojta kanman chay imapajtaq chay leyta rikhurichisqa kay leypis uj cumplin funcionta riqsinanchispaj imachus jucha kasqanta chaypaj chay ley. Ah, chay juicio ukhupi ni pipis gloriakunanpaj pay ah, pay kikinmanta sumaq ruwasqasninta gloriakuyta munan uj chay gloriakunan tiyan Jesucristo nejta Jesucristo nejta chay misericordia nejta chay gracia nejta chay compasión nejta Dios Tatajta chay imataq obedecena fe achay chay fe chay munakuyninpi chay misericordiapi chay compasionpi Dios Tatajta rescatasqa kasqanchis libertasqa kasqanchis justificasqa kasqanchis chay constituasqaña ruwasqaña kasqanchis wawan justo Dios Tataj chay plannin karqa Dios Tata chay chay tukuyta willasaykichis qankunaman chay chay tabernáculowan kasqa kasan Brex Dios Tata direccionasawanchis descansasunchis chanta continuasunchis. Al Señor de los señores, por sus ritmos, por sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. A ver cómo cantan los siervos al Señor. Señor mío. ¡Vamos! Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración, cántico nuevo y ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Este tema es muy conocido, es una alabanza muy reconocida en todas las iglesias, titulado Clama a mí, dice el Señor. Este tema vamos a dedicar a todos los siervos que hoy nos visitan, también Pastor Pablo Shin, y a nuestros siervos de nuestra misión Buenas Nuevas. del mundo van saliendo misioneros, llevando sus buenas nuevas, mensaje liberador. Unos van por los collados y otros por los nevados, dando las buenas nuevas, mensaje liberador. Ay, van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuando ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. Y otro por los nevados, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Su mensaje es para todos, todos los seres humanos, trayendo las buenas nuevas, mensaje liberador. Ay, van saliendo con sus mochilas al hombro, dejando sus casas van, misioneros de mi tierra. Ay, quién sabrá cuando ellos regresarán. Solo Dios sabe el destino que alumbra el camino de los misioneros. ¿Y tú qué harás? Eso lo dice el Señor. ¿Y tú qué harás? Eso lo dice el Señor. Todavía hay almas que salvar. Todavía hay almas que salvar. Hermano, no desmayes, vamos a la lucha, que Jesús es nuestro capitán. Vamos, rescatemos a las almas perdidas, cubriremos Cumpliremos nuestra misión. Cristo Jesús, tu juicio ya está cerca. ¿Y qué será de mí, Señor? Todavía hay alma que salvar. Todavía hay alma que salvar. Por el mundo guíame, Señor, a llevar tu palabra. Muchos te necesitan, Señor. Todavía hay alma que salvar. Todavía hay alma que salvar. Hermano, rescatemos vida, cumpliremos nuestra misión. A las almas perdidas, que Jesús es nuestro capitán. Bien, pastores, líderes cristianos, nos estamos regocijando con la palabra del Señor también. Amén. Bien, entonces voy a presentar al pastor y doctor en Teología y Educación, Pablo Shin, quien es director general de la Misión Buenas Nuevas y presidente del Congreso de Líderes Cristianos CLF en México, Centroamérica y el Caribe. Y también profesor del Good News Theology School, la Escuela de Teología de la Misión Buenas Nuevas. Con fuertes aplausos. No, gracias. Vamos a seguir compartiendo, retomando el tema que en la primera sesión. Agradeceches compartir kunan. Imaynataq chay plan nin Dios tataqta, chay huerto Edenpata kasqa chay moradan hina. Uj runa ñawirin libruta chay Antiguo Testamento manta chay libro Testamento chay le ñawirispa puni chay Bibliata askha kutispi chay allin sumaq. Uj ñawirispa kan kay Bibliata chay indiceman hina chay askha kutita leespa kay Bibliata atin ñawirispa chay recobrayta chay ñawita chay imaynachus kasqanman hina. Tiyan uj mayu hina, uj dirección hina. Kay destino hina kaypi Kaypi kasasqa uj modelo kay huerto Edenmanta chay libro Apocalipsis chay tercer cielo chay paraíso cielomanta imaraykutaq nikun chay pastor chay inauguracionmanta chaypi nin cielo cielosmanta cielos chay mana suficientechu chay chay cielo cielosmanta parlan chay cielo de cielos nisqamanta chay primeritupi chay cielo chay expansión chay espacio chay universo nisqa chay cielo chay aswan cielomanta chay cielosmanta maypicha chay chay llullakuy chay mana chay espacio chaypichu kasan nin chay chay uj dimensión nin chay cielosmanta cielosmanta nin kay libro Apocalipsispi qhawarisunman cielo cielosmanta allin semejante chay diseño chay ruwasqan chay huerto de Edén allin allin kikin nin chay paraíso cielomanta hina ajina kasqa nin chayrayku uj mayu tukuy chay huertomanta chay chay chaypi kaspa kan yaku chay yaku wiñay wiñaymanta maypitaq pero kawsan chay trono corderoman hina maypachacha chay yaku chay tiyan uj yaku chay manantialpi chay chaypi yaku chay kawsaymanta khuska chay yaku chay tukuy chay huertopi chay cielo paraisopi chaypi khuska chay mayuman tarispa kan chay hach'a chay kawsaymanta nin chayta chayrayku kay Génesis iskaypi ñawirinchis imaynatachus kasqan chay huerto ruwakusqanta allin kikin ruwasqa kasqa chay paraíso chay chay dimensión nisqapi imataq tiyan chay ujina hina chay huerto Edenpi chay khuskanpi kasqa iskay hach'as uj hach'a kawsaymanta chay uj hach'a de la ciencia del bien y del mal nisqa chaypi tiyan uj hach'a chay kawsanaymanta pero mana kaspinanchik chay hach'a de la ciencia del bien y del mal nisqa chay hanaq pacha chayrayku chay huerto Edenpi kikisitun chay paraísomanta cielomanta ruwakuspa kasqa chayrayku mana kanchu chay hach'a de la ciencia del bien y del mal nisqa chay hanaq pachapi pero kay hanaq pachapi ari tiyan chay hach'a de la ciencia del bien y del mal nisqa tukuy hach'asmanta mikhuy atinki pero mana mikhuy atinkichu chay hach'a de la ciencia del bien y del mal nisqamanta nispa nerqa kamachisqa imaraykutaq nerqa hinata kamachiyta imaraykutaq Jesucristo kan noqanchispata sabidurianchis Jesucristo ciencianchis noqanchispata mana necesitanchischu noqanchis kikinmanta ciencianchista yachayninchistapis chayrayku kay hallp'a patapi uj propositowan Dios tata chay laditunman chay hach'a kawsaymanta churasqa chay hach'a De la ciencia del bien y del mal. Chayrayku Jesús kachamuspa chay cartata picha picha atipanqa chay ruwasaj chay hach'ata chay poqoynin kawsay kawsayniyuqta nispa. Chayrayku runas munaspa munaspa atinku chayrayku chay hach'a chay ciencia del bien y del mal nisqa chay hach'amanta mikhunanta prohibisqa. Imaraykutaq ajinata prohibispa kasqa mana mikhunankuta? Imaraykuchus mana necesariochu karqa. Chayrayku uj kawsaspa jina confianzapi Dios tatapi confiaspa mana kanchu ni mayqen necesidad waj waj cienciapi confiana chay bien sumajchus manachus kasqanta chaypi. Chayrayku mayk'ajtaj munanman chay ciencianta paymanta munayta? Entonces maypachatachus tiyan intención separakunamanta. Por ejemplo, uj wawa papasunwan confiaspa kawsakun chay mayqentaq kanan intención t'aqakunanpaj chay, aunque manapis pay deseanchu, pero wajanqa wawanta chanta qonqa chay imatacha wakichin chayta wawanman. Chayrayku chay wawan confian papasunpi chay mana confiay mana confiaspaqa mañanqachu imatacha paypata tocan chayta chay herenciantaqa. Chay papasus confiaspa chay papasun entreganman chay tukuy herenciasta chay. Chayrayku chay parábola chay hijo pródigo nisqamanta mana Jesús ni jayk'aj narqachu sullk'a wawallan iskaynin wawasninwan qosqa. Chay sullk'a wawa ujinataq kanman karqa kuraj wawa jina chay, entonces pay mana munanmanchu karqa. Chayrayku chay hermanito reclamaspa kan, chayrayku noqa qhepakuspa kani qanwan nispa. Chayrayku paykuna khuska jap'iqasqanku mayqencha chay. Chayrayku chaypi chay lugarnin Jesucristopi chay iskayninku karqanku wawas pródigospis kanman jina. Pero chanta cuenta qokusqa chay estadonmanta. Noqa llarqhaymanta wañusani kay jallp'a patapi nispa nisqa chay cuenta qokusqa chay pantasqa kasqanmanta. Noqa sonqoymanta karunchakorqani papasuymanta, chayrayku noqa fracasasqa kashani kunan jatarikusaj risaj wasinman papasuypata, kutirisaj papasuypaj wasinman, manaña dignochu kani wawan su kanay papasuypata nispa. Chay sonqo despojasqa chay avariciata chay codiciata sonqonpi chay papasun kikin kananta mana dignochu kani. Uj jornaleroykita jinalla kawsarichiway nispa. Ajinata kutirispa kasqa chay misericordianman chay sabidurianman mana capacidad papasunmatachu sino Dios tataman. Chayrayku chay kuraj hermanon ujinataq kanman karqa hermanonmanta chay, entonces pay rechasanman karqa mana papasuy paypis jap'illantaq nispa ninman karqa. Pero kay sullk'a wawan ari kutirisqa papasunman. Chay ñawpaj wawan kuraj wawanri mana ni jayk'aj kutiriy atisqachu sonqonman papasunpata. Chayrayku kuraj wawa niyta munan llajta Israelmanta, chay sullk'a wawa niyta munan gentiles nisqaman. Chaypi noqanchis rikhuyatinchis uj piensan chay independizakuyta chay mask'an, chayrayku munan kayta kikillantaq. Chayrayku uj Uj runa chay hach'amanta chay ciencia de chay poqoynin hach'amanta de la ciencia del bien y del mal chay as picha Dios tatawan kawsan chay kawsan animapajtaj munan chay ajina kasqanta chay chayrayku Dios tata kikinmanta chay justician Dios tata kikan paypata ciencian Dios tata kikin chay chayrayku paypaj sabidurian chay inteligencian Dios tata ima nisqatas chayrayku mikhunqa paymanta chay wañunan karqa imaniytataq munan kay qan piensanki saqewayta chay saqewanki chay qan kikinmanta piensanki noqa hina kanayta wañunki nispa achayta niyta munasqa chay hucha chay saqrajta nispa niyta munarqa chayrayku chay autoridad hina kaspa chay potestad qhawariychis chay ejército imaynatataq respetawan noqata adorawanku noqata tapuriwanki noqa kani sullk'a amana as a noqa kani poderniyuq a noqa kani glorioso a nispa hinata tukuy imacha kasqanta kapusqanta Dios tata mañarin chayta qonqapun chay maymantachus pay kasqanta chayrayku chay huchamanta maymantataq imaniytataq munan chay chay nacikusqan chay criatura nisqa Dios tata kikinman kutiy munan Dios tata kikin kay munan chayrayku uj arquero flechata wakichispa disparan chay chay flecha rin chay chay imataq pasan chay yurajmanta asmana kikinmanta chayan chayrayku picha ruwan achayman chay creacionnin kayta munan kikinta chayrayku chay imataq chay niyta munan chay hucha chay saqra Satanás pay contagiasqa Adán y Evamanwan Dios tatapis yachan nispa kicharisqa kanqa ñawisniyki Dios tatajta ñawisnin hina chayrayku qankuna kankichis pay hina nispa nisqa chayrayku venenon paypata kikinpata chayrayku qankuna kankichis wawasnin diablojta niwanchis Bibliapi uj partepi ñawpajmantapacha diablo homicida karqa llulla chayrayku parlaspa ujwan chay llullakun nin saqra llulla chay homicidos chay ofertan allin sumaqpis pero pay ma munanchu noqanchispata sumaq kawsayninchista ñawpajmanta pay homicida nisqa kasqa mana pay ni hayk'aq munanchu chay kusikuyninchista saqra chayrayku ma munanchu kusikuyninchis chayrayku huchapi kaq chayrayku chay éxito nisqa chay falso chayrayku rikhun chay estafanta pay homicida ñawpajmantapacha pay parlaspa llulla pay kikinmanta parlaspa Dios tatapis yachan nispa noqanchis kasunchis pay kikin nispa paypata manachu chay intencionnin karqa pay kikinmanta chay kikinmanta chay intencionnin chay intencionninwan paypa kikinmanta intencionnin contagiasqa Adanman chayrayku Satanás kikin hucha chay kikin hucha chayaykusqa sunqunman Adanmanwan Evamanwan Paykuna tentaspa kasqanku, chayrayku tentasqa kana mana huchachu. Maypitaq tentasqa kasqa? Chay tukuchisaqtinña chay sunqun chay pimantaq pay chiqllan chay huchasapa tukuspa kan. Chayrayku chay decisionnin chay saqinanta huchata chay Adanwan Evanwan makinta chay poqoyninta uqharispa chay delito delito nin mana allinchu. Chayrayku Adanwan Evawan makinta churaspa chay hach'aman chay chay acto nisqa chay transgresión chay huchan. Chayrayku paykuna decidisqanku sunqunkupi chay huchata ruwanankupaq chay hucha chaypi creenanku. Chayrayku huchayaykusqa Romanos phisqapi 22pi parlasan huchayaykusqanta uj runa niqta tukuy munduman chanta paynejtataq wañuyaykullasqata. Chayrayku paykuna chaypi wañuypis chamullasqataq. Chay chikllanin 22pi parlan chay huchayaykusqanta tukuy mundupi uj runa niqta chanta chay transgresionmantataq parlallasqataq. Chay uj imaynachus hucha kasqanta imaynatachus transgredina nisqa chaytapis chay marcasqa uj t'aqayta mana kikinchu kasqanta. Chayrayku sunqupi imataq kasqa hucha decidisqa pay creesqa sunqunpi aceptayta chay parlayninta Satanaspata. Chayrayku chay imataq chay problema chay consecuencia chay decisión paykuna ruwasqanku chay chay ruwasqanku mikhuyusqankuña chayri chay transgresión nisqa. Chayrayku huchayaykusqa uj runa niqta. Chayrayku wañuywanpis huchawanpis yaykusqa tukuy munduman tukuy kawsay runaman. Chayrayku mana paykunaqa ruwarqankuchu huchataqa chay delincuenciapichu mana chay inocente kaspa. Chayrayku hucha imaynatataq yaykusqa kay munduman uj runa niqta. Chay hucha niqtataq wañuy chayamusqa. Chayrayku chaytaq pasasqa tukuy runasman chay wañuy mana chay wañuy kay aycha cuerpopi wañunchis chaymanchu niyta munasan chay Adán y Evan wañusqanku chay ima diacha wañun ima diacha mikhuyunki chay día wañunki nispa kamachisqa chayri. Entonces chay phisqapi parlasan ima diapicha mikhunki chay día wañunki nispa nisqa. Ima diacha mikhunki chay día wañunki. Chay etimológica bibliapi niyta munasan chay t'aqasqa t'aqakusqa. Chay almasninku karunchakusqanku Dios tatamanta. Chay karunchakusqanta Dios tataman chay niyta munan wañusqa. Chayrayku paykuna wañusqanku chay hucha niqta Dios tata laduman. Chayrayku uj runa niqta huchayaykusqa tukuy runaman. Pitaq chay runa kasqa? Adán. Chay hucha niqtataq wañuy chamuspa kasqa tukuy runasman. Chayrayku tukuypis huchasapa kasqanku. Chayrayku nuqanchis nacikusqanchismantapacha nacikunchis wañusqasña Dios tataq ñawpaqninpi. Dios tatapaq wañusqasña kanchis. Achay chay problema chay chay runa creen ajena faltawan chay tukuy kawsaynin ukhupi ruway munanman sumaqta sumaq cosasta. Tukuy kawsayninpi esforzakunqa chay obras ruwaspa chay, pero ni hayk'aj atinqachu kutiriyta Dios tataman picha chay fuente de kawsaynin chayman. Chayrayku uj runa ajinapi Espíritu Santo naqta k'anchasqa chay mana problema faltawan chaychu. Noqaqa cuenta qokuni tiyan wañusqaña kani Dios tataq ñawpaqnin ni hayk'aj chay esforzakuni chaymanqa inclinakuymanchu qonqorikuspa Dios tataman qallaykuspa misericordiata mañaspa salvaway, yanapaway, salvaway, wañusani qan ni imatapis ruway atinichu, salvaway, makinpi Satanaspata kasani, salvaway. Satanás entiendesqanman hina chay runas mana rikuchiy atinchu sut'i chay cheqan kasqanta chayta. Chayrayku imaynatachá caballoman churanku uj watanata hina, imaraykuchus chay ñawin chay caballoqta chay ñawin astawan laditupi hina allin lluqsisqa hinita chay ñawin. Chanta latiguta uqharispa chay mancharikun, imaraykutaq chay ñawin rikuchin tumpa rikuchin ñawpaqmanta qhipamanta manapis maqanchu, pero chay jinete chay picha kamachisan chay caballota uqharin chay latiguta chay manchachikun chay caballo. Chayrayku chay caballosta manejananchikpaq chay caballos mayqan tiyapunan tiyan uj visera chay rikunanpaq mana rikunanpaq uj ladollata rikunanpaq, pero mana ajina kikillantataq uj visera religiosata hina saqra churaspa kasqa sapa ujman. Chayrayku mana verdadta rikuchin faltasunki qanman faltasunki kay nispa niwanchis acha chay problema. Chayrayku tukuy chaypi mejoraspa kasqanku chay mejoranankupaq chay condicionta uj cadáver mejoray atinchu chay vesti p'achatapis sumaq churakuy atinchu mana atikunchu uj cadáverqa uj chaypi q'apasallanña. Chayrayku ma munanchu rikunanchista saqra Satanás ajina kasqanta, imaraykuchus noqanchis wañusqaña kanchis Diospaq ñawpaqninpi. Adán imaynarqataq kutichispa noqa q'ala kasani nispa narqa, pero Dios tata narqachu q'alachu kasanki nispa, mana problemaqa Dios tatapaq karqa Adán wañusqaña kasan imaraykuchus mikhuykusqanmantapacha. Pero Adán mana sientikunchu chay wañun espiritun chay alman wañun Dios tataq ñawpaqninpi ama mana chayta cuenta qokuy atinchu. Chayrayku creespa chay falta un problema. Chayrayku chay meritusnin niqta pay procuraspa karqa vistikuyta p'achachakuyta. Chayrayku pay q'alapis kasarqa, chayrayku pay wañusqa kasarqa Diospaq ñawpaqninpi entregasqa Satanás. Pitaq yachacharqasunki chayta nispa Dios tata tapurisqa ichari. Uyararqayku qampaq parlasqaykita, pero q'ala kaspa manchachikurqayku. Pitaq chayta rikuchisun, pitaq yachachisunkichis nispa nisqa. Pitaq yachachisunkichis qan creenaykita problemaykipi, qan creenki noqanchis imaraykutaq creenchis problemanchista, noqanchis qonqanchis noqanchis wañusqa kasqanchista entregasqaña kanchis Satanasman saqraman. Esforzakunaykitaqa misericordiata mañanaykita salvanasunanpaq, pero saqra mana Qayllaykuchiy atinchu, astawan karunchatin kay karunchachin kay religionesqa. Chayrayku qan sumajta ruway, mejoray, chanta mejorakojtiyki Dios tataman qayllaykuy nispa. Ajinata chay tukuy religionpi kawsajkuna munanku sumajta ruwayta Dios tataman qayllaykunankupaj. Pitaj chayta yachachisunkichis nispa nin Dios tata, ajinata niwanchis. Pitaj chayta yachachisunkichis chay llullawan niyta munasan. Qan manachu qayna q'ala kasarqanki, noqa ruwarqayki qanta, qan desnudo q'ala kasarqanki, acaso manachu qan débil kanki, qan separa, qan t'aqasqa noqamanta kanki imperfecto, pero noqawan khuska ujchachasqa qan kanki perfecto, mana noqawan kaspari karunchaspari imperfecto kanki, noqawan kaspa perfecto kanki nispa. Ajinata Jesucristo nerqa. Mana qankuna kawsankichis chay vipi chay mana nimatapis suway atinkichischu nin. San Juan 15pi, Filipenses 17pi nin, tukuy imapis posible Jesucristopi fortalecewan chaypi nin. Jesucristowan nimatapis mana ruway atinchischu, mana Jesucristowan noqapi tukuy imapis sumaj ruwakun nin. Chayrayku uj runa ruwasqa kasqa, chayrayku mana paywan kaspa uj runa falta. Mayqentaq chanta problema chay Adanpatawan Evamantawan imataq karqa problema faltachu? Mana, chay probleman karqa Adanmanta Evamantawanqa saqasqanku Dios tatata chay ay es que noqa débil sientikuni, noqa q'ala kasarqani, chayrayku mejorayta munani, chayrayku qanman qallaykunaypaj nispa. Pitaq chayta yachachisunki nispa tapurarqa. Pitaq yachachisunki? Pitaq yachachisunki qan mejoranaykita chay p'achachakunayta pitaq nispa. Qan mejoray atinkiman chayqa chay imaraykuchus qan kanki sajra hina chayrayku. Qan noqaman hamunki chay qan kanki perfecto, qan hamunki noqaman chay kanki llimphu, qan kanki santo, imaraykuchus noqa kani santidadniyki, noqa kani justiciayki. Pero qan procuranki qan kikinmanta chay chay falso, mana cheqanchu. Qan noqawan kaspa qan kanki llimphu, qan kanki santo, qan kanki justo. Acaso qan manachu q'ala kasarqanki? Kaypi rikunchis aska mana rikukunchu, mana rikunchischu, pero Satanás kawsan tiyan. Chayrayku pay sapa ratumanta yuyayniykuta t'ojpisan runaspata mana Diosataman k'askanankupaj. Chayrayku chay wawa pródigo hina wasinpi papasuypata maskha jornalerostaq kawsasanku y mana faltanchu ni t'antapis tukuy imapis tiyapun paykunajta nispa. Ay ajinapuni noqa mana huerfanochu kani, mana kanichu uj jornalero llampis papasuypata, noqa kani wawan kikin papasuypata. Pay jornalero ninwanpis misericordias noqata imatataq kaypi ruwasani yarqhaymanta wañusani kay jallp'a patapi kay karunchakuspa nispa nisqa. Pay cuenta qokusqa papasunta saqasqanrayku chay problemapi tarikusqa. Chanta cuenta qokusqa risaj wasinman papasuypata, mana importanchu waway niwachunpis manapis nispa. Chayrayku tukuy chay imaynacha kasqanta basuraman hina wich'uspa chanta kutirispa kan. Chanta papasun ni hayk'aj papasun uj jornalerota hina tratasqachu. Kay waway herenciero nispa mana hinatachu tratan, sino hap'iqaspa kasqa chay papasun. Chayrayku chayrayku mikhunanta chay hach'amanta del árbol de la ciencia y del bien chaymanta chay necesitan chay Cordero de Dios nisqa santificawanchis. Chayrayku pay chay huerto de Edenpi tiyapunchu chay morada de Dios nisqa kay hallp'a patapi uj tipo chay templo de Diosmanta chanta violasqa kasqa contaminasqa kasqa chay huchamanta. Dios tata manaña conservay atarqachu imaraykus chay contaminasqa kasqa. Chanta chay diluvio kaqtin p'ampayusqa chay hallp'a ukhuman. Chayrayku chay huerto de Edenpi chay kasqa moradan wasin Dios tata, pero Dios tata abandonasqa. Chayrayku mana kawsaytasqachu chay huchanejta, chayrayku Dios tata karunchakapusqa. Chayrayku chay salvacionmanta chay plan chay ruwananchispaq chay salvacionta eliginayraq tiyan uj puntuta hina uj punto chay hallp'amanta chay Mesiasta Dios tata qhaway qallarisqa tukuy mundota chay sabidurianwan suprema nisqa chaywan chanta uj lugarta tarispa chay difunción kananpaq chay pay eligisqa chay hallp'ata chay fértil chay difícil kasqa chay eligisqa uj maypichá tarinanpaq chay hallp'a patapi chayta chay Ezequiel 38 nisqapi Ezequiel Ezequiel 38, 2 iskay chunka iskayniyuqpi qhawarisunchis. Kaypi ahinata nin kay arrebatananchispaq kay kaypi nisqan imatachá Dios tata parlasqanta chay chay allin chachawpi hallp'api kanman hina pero chay tukuy wakin viajaspa chay Israelman riqsinku chay chay hallp'a Palestinamanta mana nisunmanchu geográficamente parlaspa mana nisunmanchu sumaq cosa nispa allin hallp'as tiyan sumaq misk'i sumaq kasqan kay Boliviapipis Dios tata kikinman ruwasqan. Kaypi mana sirvinchu chayrayku pero Dios tata sutichasqa kay chawa kay sumaq hallp'a kasqanta chayrayku uj mapapi qhawarispa qankuna ñawiykichis vendasqa kaspa chay dedoykichiswan chay chawpiman señalaspa chay chay Israelmanpis qhawariwachis hina kanman chayrayku chay chawpi central nisqa chay hallp'amanta imarayku Dios tata eligisqa ahinata hamunanpaq chay Mesías chay obra redentora chay ruwananpaq chay transmitikunanpaq chay efectivamente. Eligispa kasqa chay chawpi kikinmanta, chay Asia nisqamanta, chay Europawan khusqa. Chay continente África nisqawan. Dios tata chijllanman karqa chay polo norteta chay pobrecito apóstoles imachus kanmanpis karqa. Polo norteta anunciananpaj kay cheqanta kay sumajta allin chiri ay Señor yanapaway nispa ninman karqa. Imaynatataj kay Marta cruzas pasaysunchis livi chiri kasqanta chayrayku Dios tata eligisqa uj chay uj sumaj lugarta estratégica nisqa sumaj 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 jallp'ata. Kay Deuteronomiopi qhawarillasuntaj Deuteronomio 11pi Deuteronomio 11pi nin ajinata chijllaynin 11pi 12pi chay jallp'amanta pay chijllasqanta chay jallp'a Canaán nisqapi nin ajinata kay jallp'a chay jallp'a montespi chay vegues chay yakuta ujyanankupaj chay cielomanta chay jallp'a Jehová Dios tata qhawarispa kasqa kasqapuni nin chay jallp'apata ñawisnin Jehová Dios tatajta ñawpajmanta tukukunankama. Chayrayku kaypi nin chay jallp'a pasayunaychispaj chay montesniyoj ima chay ujyananpaj yakuta chay cielomanta mana son mana uj fértil jina chay jallp'achu chay ya paramunqa chay chay para chay arena chay difícil ruwanapaj jina chay pastoreanapaj chay uywasta agriculturapaj poqoykunaspaj difícil chay jallp'a chay as diferente maymanchus lluqsisqanku chayman nin chay jallp'a Egiptomanta ari chay fértil askhas yakus chay río Nilomantapis tiyan allin fácil regay atinkuman chay campopi uj chakiwan nin chay mayu Nilo nisqapi chay ajinata qarpayunkuman karqa chay jallp'aman chay mana sumaq jallp'achu kasqa nin chay jallp'a maymanta pasan nin chay montesman nin mana llanurachu chayrayku yaku urmay paramanta jina chamuspa kan cielo janaj cielomanta imanaytataq munan mas imanintaq chay 12 ajina kaspapis chay jallp'a Jehová Dios tata qhawarispa kan cuidanpuni chay ñawisninpis churasqa kasan Jehová Dios tatajta chay ñawpajmanta tukukunankama imarayku pay chijllasqa chay geográfico nisqa chay sumaq chayrayku pay kachamunanpaj chay Mesiasta chaymanta pacha chay willay chay mundo enteropi willakusqa chayrayku chay ñawisnin Dios tatajta chaypi kasarqa Jesucristo kutimuqtin mana arrebatananpaj sino reinananpaj chay segunda profecía tiyan wataman kutimunqa chay kikillanmanta chayrayku chay punto estratégico nisqa allin importante Dios tatapaj allin cosa chayrayku Dios tata chijllasqaraj jallp'ata uj jallp'ata imapaj chay salvacionta niraj fundasajtin pay uj plannin kapusqa pay chijllasqa chay punto geográfico nisqata. Chayrayku chay profecía hatun ruwakunanpaj imataj chamuspa kan atiyapunña plannin maypichá ruwanqa chayta. Kunanri chay wawan chay profeciamanta hamunanpaj eliginan tiyan uj linajeta nin. Pay hamunanpaj chay linajemanta Dios tata jina cielomantapacha qhawarimuspa kasarqa wawasninta Adanpata, pero qhawarikusqa uj linajepi. Chayrayku chay riqsisqan Jehovata askha wawas chay Adanpata karunman ripusqanku. Chayrayku uj linajeta Dios tata qhawarikusqa nin Génesis chunkapi ñawirisunchis. Génesis chunkapi chijllaynin 21 y 22tawan qhawarisunchis. Ajnata nin. Nacikullasqataj nin wawas Sem nisqaman chay wawas chay Heber nisqa. Chay wawasnin Sem nisqajta kasqa Elam, Asur, Arfaxad, Lud y Aram nisqa wawasnin kasqa chay Sempata. Sem kuraj wawan Noejta. Dios tata chay wawas ukhupi qhawarikusqa Semta qhawarisqa. Paymanta phisqa wawas nacikusqanku Aram, Arfaxad nisqa chaykuna. Dios tata qhawarikusqa chay Sem nisqata. Arfaxad nisqatawan. Génesis 11pi chijllaynin 31pi ñawirisunchis. Chijllaynin chay Tare nisqa hap'isqa wawanta chay Lot chay wawan Aram chay wawan wawanpata chay Sarai nisqa nueran ñukch'an chay Abrahampaj warmin chanta lluqsisqa chay Ur de los Caldeos nisqaman rinankupaj Canaán nisqa llaqtaman chanta hamunankupaj chaynejtataj Tare nisqa wañusqa 200 wataspi phisqayuq 205 watasniyuq kaspa wañusqa. Qhawarillasuntaq 11 chijllaynin chunkata Genesispi. Kay kanku kay generaciones chay Sem nisqa chay Sem nacichikusqa nin Arfaxad nisqata 100 watapi chanta 200pitaq kasqa chay diluvio. Chay Abraham kasqa descendiente Arfaxad nisqamanta. Chay nietun kasqa allchhin kasqa Noejta. Chay hermanon Abraham nacikusqa Arfaxad nisqamanta. Chay tiyun kasqa Aram chanta kasqa pay sumaq riqsisqa runa chanta Biblia imaynatataq nisqa chay Abrahamta pay qhawarisqa. Deuteronomio rinchis chay Deuteronomio chaypi parlallankitaq ninki Jehovaj sutinpi Diosniykipi uj arameo niraj papasun sufrinanpaj risqa papasun niraj pay sufrinanpaj chanta kallasqa risqa nin Egiptoman chaypi tiyakusqa chanta wiñasqa chay Moisés imaynatataq riqsin Abrahamta arameo nispa pay descendiente Arfaxad nisqata pero Abraham hermano pero payta nisqanku arameo kasqanta chayrayku Dios elijispa Abrahamta Mana karqaraqchu chay concepto hebreo nisqamanta, pay karqa arameo. Mana karqachu chay concepto nisqa chay chay llaqta chijllasqa ma karqaraqchu. Israel manaraq karqachu chay tiempo chay nieton Abrahammanta. Abraham nacikusqa Isaacta, Isaacta Jacobta chanta Diosata cambiasqa sutinta Israelman. Chaypi nacikuspa kan chay Israel, chayrayku parlasanchis ñawpaq chay Israel kasqanta. Chay tiempopi mana existisqachu huk nación chijllasqa. Dios tata chijllasqa huk descendienteta Adanpata. Chay linaje Noé, Sem, Arfaxadmantawan. Chay arameo nisqa chanta Abraham nisqapi askha tiyan parlanapaq chay Abraham. Abraham karqachu israelitas as ajinachu hina kanman karqa. Pero chay chay tiempopi Israel Abraham pay arameo nisqa kasqa. Entonces tarikuspa kan chay gentiles ukhupi arameo chaypi karqachu chay ley Moisespata mana. Chay 400 watasmanta chaypi Moisés kasqachu mana chay leypis karqachu mana karqachu. Chayrayku Abraham gentil karqa mana leywanchu mana circuncisionwanchu karqa huk incurciso. Chayrayku tiyan iskay motivos chay gloria chay pueblo judiomanta. Chay chay circuncisión mana kapunchu ni piqtapis. Huk arameo chay condicionnin chay gentilmanta hina chayta Dios tata chijllasqa. Imaraykus Dios tataqta tiyapun huk plannin. Dios tataqta chay establecesqa chay plan salvacionninmanta. Chanta chijllasqa may chay chayrayku Abraham Abraham maypitaq tarikun chay huk caldeos ukhupi. Dios tata maypitaq kachamuy munan Mesiasta Canaán. Chayrayku Espíritu Dios tata chayrayku viajayta munani Canaanman nispa nisqa. Dios tata sunquntaka Abraham wawasnin ukhupi chay warmin Abrahampata Sara chanta chayaspa Aramman mana Bibliapi willanchu pero Aram manaña munarqachu ñawpaqman riyta. Chanta chay voluntadnin Dios tataqta chayman sino pero chaypi wañuspa chayrayku chay wawan Abraham nisqa. Entonces sunqunpi ni pipis sunqunman yaykuspa chayrayku pay viajay munarqa chay Canaán llaqtaman. Chayrayku hatarikuy nispa nisqa kamachinnin Dios tataqta. Riy maymancha nuqa rikuchisqayki hatarikuy ripuy kay chay parentela nisqa niyta munan chay idolatría nisqa. Chayrayku Aram chay aswan chay civilizacionesmanta allin hatun allin karqa chay ciudad de los paganos nisqa. Chayrayku Abraham kawsaspa karqa Chaypi kawsanman karqa chay contaminasqa kanman karqa, chayrayku Dios Tata munarqa karunchayta, chayrayku nin jatarikuy maymancha noqa rikuchisqayki chayman riy nispa nerqa. Chayrayku Abraham mana rikuchinchu destino finalta, maymancha rikuchisqayki chayman nin. Primeritupi abandonanraj, t'aqakunraj chay llajtamanta, maymantaj renqa, maymancha rikuchenqa chayman. Chanta Abraham obedecespa kan. Imaginakuychis chay runas avanzanku edadninpi chay sapa kuti qhawarispa mana valienteñachu. Chayrayku astawan hormonastapis runas chay mamunanchu uj runa avanzan chay mamunanchu desafiayta. Chayrayku chay phes 75 75 wataspi. Chayrayku askhas rejsispa Harantawan maymanta ripushanki qan edadniyojña kaspa qan manaña atiwajchu hina mana, pero Abraham nerqa sientini Dios Tata wajan chanta Dios Tata chay jallp'a idolatriamanta jallp'a Canaanman chay waj nación ruwananpaj uj santata adoranankupaj Dios Tatallata chay planman jina chay plan chaypi willaspa kan tukuy yachasqanta Dios Tatajta. Kaypi kanman karqa uj jatun problema chay israelitaspata ñawpajpi Dios Tata destinasqa kananpaj uj llajta embajador nisqa, uj llajta maestro tukuy mundoman menospreciananta pagananta chay gentiles chay instruispa chay rejsisqanwan Jehovajta. Chay problema karqa enaltecesqa kasqanku. Chay Abraham nisqataj ya tiyapunña chay plannin salvación pata chay linaje kasqanta, chayrayku Mesías chay procedenan karqa. Imataj necesitanchis, imataj aswan proceden kay runa eligisqa instruinapaj chay rejsisqanman chay evangeliojta, santo evangeliojta. Abraham chamusqa chay chayman chay Adán maymancha kamachis Dios Tata maymancha kamachisqanta. Chanta chaypi mundo enteropi Dios Tata yachachisqa payta payman qonanpaj uj descendenciata. Chaynajtataj tukuy familias kay jallp'a patapi benditas kanankupaj y bendicionta jap'inankupaj. Chayrayku Abraham mana terco karqa, ay pero noqa kani abuelo warmipis may noqa jovenmantapacha karqa pay estéril, chantapis noqa ni siquiera kunan jovenñachu kani, ay mana as allinchu, manaña atikunmanchu joven kayman karqa chay estéril kaspa manaña reglanpis kapunchu imaynatataq wawanpis kanman nispa nisqa. Noqa qosqayki uj descendenciata nisqa. Chay simiente chay warmejta chay nisqa Dios Tata Adanman chay karqa. Chay nivel espiritual, chay nivel intelectual nisqaman hina mana Adán atarqachu pimantachu parlasqanta pay piensajlla uj wawan paypata nispa. Chayrayku importarqa imaynachus. Chanta pay estéril kasqa jovenmantapacha kunan manaña jovenchu, manaña atikunchu warmi, manaña atikunmanchu. Sapa Jehová nispa parlasqa qosqayki descendenciata nispa. Pero tukuy naciones mana nación Israellachu, tukuy familias kay jallp'a patamanta bendecisqa kasqanku mana entiendeyasqachu por imaraykus creerqa uj wawan pay kikimanta kananta. Ay, Señor, creeyki. Rikuyatinchik chay feyninta Abrahammanta. Mana Diosata hina omnipotentechu. Creey, pero ama creeychu Diosata atiyniyuq kasqanta, atiyniyuq, pero mana q'alitun atiyniyuqchu nispa. Mana parlaspa karqa uj runanaqta. Chay mana atikunchu, mana atikunchu. Qhawarisqanman hina maskha kutitataq Dios tata paypaq ñawpaqninpi rikhurerqa. Mana abandonasqachu, allin tolerancia kapusqa. Parlaspa parlaspa karqa chay Génesis libroman hina. Uj tuta Abraham experimentanku uj tuta. Imataq pasan ajinacha chanta puñusqa qhorqospa. Ay, kay warmi puñullanpuni nispa. Maytaq chay siervoy Eliseo maypitaq kasanku nispa. Chanta ay imatataq ruwasaq sayk'usqan. Chay pachapi chay se le ven ma aterqachu. Lluqsisqa Chayrayku ajinata mana nimatapis ruwayatisqachu qhawasqa chay arena chay jallp'ata chay polvota askha arena chay desiertomanta. Chay hach'ata qhawarispa mana allinchu kasqa chanta qhawarikusqa cieloman chanta sorprendekusqa imaraykuchus chay firmamento qhawarispa askha estrellas kasqa. Chayrayku chay manas chayrayku pay ay qhawariy way maskhataq chay k'anchas tiyan nispa qhawarisqa chay estrellas. Ay sapa uj uj hina brillowantaq maskhastaq kanku. Qhawarispa chayta chay maskha podertaq tiyapun y Dios tata maymantataq urqhun kay maravillata nispa. Chay ratupi pay kasarqa allin aferrasqa piensasqanman ma rikunchu ma tikunchu ma tikunchu. Pero Dios tata imatataq ruwasan librasan chaymanta karunchasan chaymanta urqhusan rikuchisan atiynin ay Dios tataypata tiyan allin atiynin nispa chanta Dios tataqta kamach parlaynin hamun Abraham yaykuy yupay chay maskhachus chay k'anchay chaykunata chay estrellas maskhataq a ver yupay chay maskhataq arenitas tiyan chayta askha allin hatun 34 15 a ver kaypiraq yupasaq nispa. Uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta, cuenta qokun yupasqanmantaña chay qhepanpi chay estrella waj rikhurillantaj chay k'anchay aswan jaqaypi waj rikhurillan chanta mati nichan nispa. Chanta jinata hatunpi asombrakusqa maskhataq kanku may hina hatin atiyniyuqtaq kan nispa. Chanta chayamuspa kan uj parlay ajina kanqa descendenciayki nispa. Maskha kutitaq tiyan chay descendencia interpretasqa ajina viejo warmipis viejaña ay joven kayan kunan mana atikunmanchu viejoña kaqtiy nispa. Chayrayku Dios tata urqhusqa chay piensasqanninmanta pay piensasqasninmanta ajina kanqa descendenciayki nispa. Chay primera chay alcanzaspa chay ajina kanqa descendenciayki mana entiendenichu imaynachus. Chanta noqa may yachaqtiy maskha generacionta chay noqa puñuqtiy qhipakuqtiy uj descendencia kanqa chay kikinmanta tukuy chay nacionesmanta tukuy familiasmanta jallp'as bendecisqa kanqa junt'akunanpaq kay hatun profecía kapunawan tiyan uj wawa nispa. Chanta uj nipipis atinchu sayachiyta chay junt'akunanpaq chay hatun profecía. Chay noqa kani chay runa afortunado imaraykutaq kay cimiento warmimanta chay linajemanta hamunanpaq noqata eligiwanki noqata chikllawanki junt'akunanpaq chay hatun profecía. Noqa ma atikusqay mana chay sayachiy atinmanchu junt'akunanta chay profeciata. Imataq chanta kasqa chay distancia chayta creespa kasqa Cristoman Abrahampata tiyan riqsisqan. Chay imataq pasasqa chay hatun chay kaypi tiyan uj situación kaypi kay tiempos tiyan noqanchispaq tiempo pasasan chay tiempo pasaqtin ninchis tiempo pasan tiempo hamullanqapuni chay tiempo presente kunan kasanchis nipipis tiempota sayachiy atinchik chay tiempo hamun chay nisqanchis tiempo futuro nispa. Chayrayku chay limitasqa chay pero Dios tata eterno. Dios tata mana riqsinchu imachus kasqanta chay kamalla nisqa chayta. Pay wiñay wiñaypaq chayrayku chay mundo Dios tataq mundonpi tukuy profecías ruwakun junt'akun ruwakun. Sapa kuti Dios tata revelaspa wakinta chay as inútil hina achay kaspa kanqa pero Dios tatapaq chay uj ruwasqa chay Dios tatapaq chay sumaq chay Dios tatapaq chay huchan Adanpata redimisqa chay hucha Adanpata redimisqaña pero tiyan uj diferencia Dios tatawan y Abraham mana kikintachu paykuna hap'inku. Chayrayku uj conexión chay creación nisqa chay Miguel Angelmanta chay punta Adanmanta chay dedon conectakuspa kan. Chayrayku ujchachakusqa sunqunwan Adanpata Dios tatawan chay profecía hamunan karqa chay Chay Redentormanta, chay Salvadormanta, chay parte junt'akunanpaj chay promesamanta noqata chijllaspa kawan chay distanciamanta creespa kan imachá kananta chay mundo Diosatapi creespa kasqa creesqa fe nejta chay Cristo redimisqa chaypi redimisqa creesqa ima imataq pasasqa chay Abraham creesqa Diosataman chay fe yupasqa kasqa justicia nejta chay allin sumaq. Ya, tukuchinaña shina tiyan. A ver, imata junt'as chay Abrahamta mayqantataq yupasqa chay justicia kananta chay incursiso chay justificananpaj incircunciso nisqa chay israelitas arameo chayrayku Abraham chay condición nejta chay condición especial pay papasu muchedumbremanta kan chay papasu tukuy nacionesmanta chayrayku pay hatun papasu chaymanta hamun chay circuncisión chaynejta chay judíos tiyapun argumentos tiyapun chay wawan kanchis Abrahampata nispa chayrayku mana chay condición genéticamantachu chaypicha kanku chay femanta chay qhawanku chay parlasqasninta Abrahampata chay incursisos kaspa chay arameo kaspa mana junt'anapaj chay la Torah nisqa nikarqapischu mana chay circuncisión nisqa chay feninpaj chay Mesiaspata chay fe redentorajta chay justicia najta tukuy gentiles chay chay feninta Abrahampata chaykuna yupasqa kanqanku llaqtan Diosatajta gloria a Dios. Chay hatun profecía junt'akuspa kan chay papasu nacionesmanta chay papasu tukuy llaqtasmanta chay judíos chay razón nejta herencia chay ADN nejta chay genética nejta kanchis wawan Abrahampata nispa ari razón ninku tiyan chay judío tiyapunchu mana ari tikapuwan chay ejemplo chay fe nejta Abrahampata pay karqa incursi pay arameo kaspa incursiso kasqa chay hamunanpaj chay descendencia Cristo hamunanpaj chay fenin yupasqa kasqa justiciapaj ajina kasqa chayrayku nuqa nini chay judiospaj qankuna descendientes kankichis Abrahammanta chanta chay ari paykunajta kanku descendientes chay Adanpata genéticamente nisqa mana nuqa riqsinichu nispa chayrayku Señor Jesucristo nisqa riqsinkichis chay cheqan verdadta chanta pay incomodasqa judiosta. Cheqan qankuna riqsispa chay cheqanta libres kankichis nispa nisqa paykunapaj chay willasqan kamas nuqanchis esclavonchis kanchis imata imaraykus niwanchis libres kananchista nispa Mana noqanchis nacekunchischu fornicacionmanta, fornicacionmantachu tiyapuwanchis papasunchis pay Abraham nisqa. Noqa yachani wawasnin kasqaykichista Abrahammanta genéticamente nisqa. Chanta cambiaspa chay karqankichis wawasnin Abrahammanta. Suwaspa karqankichis obranta Abrahampata. Chay obra fe nisqa chaymanta. Chay obra qankuna mana riqsiy atiwaqchischu chay obranman hina Abrahampata. Chanta fe nejta justificasqa kankichis, pero paykuna aferrasqa karqanku chay obras leyninman hina. Chayrayku Jesús imanasqataq qankuna kankichis wawasnin diablojta, qankunajta papasuykichis diablo nispa. Chayrayku paykunapaj kanman. Chayrayku uj paymanta kanaykuman chay phiñakuywan phiñasqa imata niwanki? Papá, soy diablo. Noqa kani wawan diablojta. Allin chay ofensa wañuchisunchis nispa wañuchiy munasqanku. Ya piensarisunchis kunan Jesucristo ari reconocisqa. Ah, qankuna ari yachani wawasnin Abrahampata kankichis. Pero qankuna wawasnin Abrahampata kawaj chay ruwawajchis chay obranta Abrahampata. Reconocenaychis tiyan chay fe nejta chay justificasqa kanaychispaj. Chay manachu ilógico nisqa? Chay obras leymanta hina salvakunanpaj imapajtaj suyan Mesiasta? Mana Mesiasta suyana kusachu. Chay Mesiasta chay ay hamuy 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 señor sapa día mask'anata mañanata mana salvakunchu obras ninman hina chay leyman hina. Chay ladonpi Mesiaspaj chay chay Mesías qospa chay entendin chay obras niykichiswan chay leyman hina mana salvo kay atinkichischu. Chay obras nin leyman hina salvasqa kay munankichis ma atinkichischu. Chayrayku chay judaísmo nisqa chay judaísmo chay karqa chay fariseos descartaspa kasqankichis chay hucha chay Adanmantachu heredankichis chayta chay fundamento riqsinkichisman kay hucha yaykusqantaña kay mundo ukhupi chay chay hucha nejta noqanchis generación depravada nisqaña kanchis chay depravación ukhupi kawsasunchis creenkichisman chay imapajtaj sirvinman yachachina chay chay obra nejta ni hayk'aj bendecisqa kay atinkichis ni hayk'aj salvo kay atinkichis chayrayku descartasqa chayta chinkachisqa chay huchas hereditarios chanta chayman hina chay chay ñawpaq testamentopi ari David reconocisqa nin a mamay ya noqata maldadpi kasaqtiy noqa huchayuqña kasqanti pay verdadero israelita mayk'ajmanta pachataq chay wawa kaspa noqas wisanmanta pacha mamaypata noqa kani huchasapa noqaypata huchasniy allin askhas chayrayku qan qan perdonawasqayku imaraykus noqayku imposible chay pecadowan contranpi kanayku chayrayku Chayrayku chay Antiguo Testamentoman hina huk riqsinan tiyan imas hucha kasqa. Chayrayku chay esperanza nisqa Mesiaspi chanta creespa chay obra redentorapi chay Mesías nisqa chay justificasqa kanapaq chay fe original nisqa chay israelitas nisqamanta. Chay tiempopi Jesucristopi tukupusqa herejía hina. Sumaqta comportakuy. Daniel ima nisqata, Señor, chay oración wicharichun mana justicia noqanajtachu justicia mana kapuwanchu pero qanpata misericordiayki perdonawayku perdonawayku kay papasusniyku mana hunt'araykuchu leyta pero huchasapa kani misericordia qoy chayrayku chay arcángel chay Daniel nispa kachamusqa chayrayku alcanzasqa ima noticiataq apamusqa chay profecía chay 12manta chay partición chayrayku pay chamuqtin tukuspa kanqa chay hucha. Chayrayku kay justicia justicia nisqa chayrayku fin chay jallp'aswan chay Cristoman noqa chayrayku chay israelita tradicional ortodoxa nisqa chayrayku kay tiempopi imanarqataq chayrayku nisqanku paykuna mana hunt'ayankichischu qankuna leyniyta noqayku cumpliyku chay hunt'ayku chay leyta nispa hipócritas wawasnin viborajta mana cumplinkichischu mira nispa nisqa mana hunt'anankuta chay leykunasta ma atisqankuchu hunt'ayta chay leyta ma atinkuchu ya tukuchinanchispaq qhawarisunchis Gálatas librota. Chay Gálatas chay Gálatas 15pi imanintaq chiklaynin 16pi. Chaypi parlasan kunan kay Abrahampi kasqanku nin promesas chanta chay simiente nisqa chay simientesman kananta askhas ni hayk'aq Abraham nisqachu noqaman qanman qosqayki simientosta chay descendenciata nispa ma ajinatachu nisqa ujllata parlasqa chay imataq nin chay Cristo chay Cristo chay San Juan libropi 15pi chiklaynin 18ninpi willasan kay Gálatas libropi 15 8 nisan kay qelqasqa Diostajta kasqa justificasqa kanankupaq kay gentiles chaymanta qosqa Abraham chay Santa Escriturapi creespa Diosatapi tukuy runas tukuy kay runas kawsaqkuna chay fe niqta Jesucristopi justificasqa kanankuta chayrayku chay musuq willayta nisqa Abrahamta qampi tukuy naciones bendecisqa kanqanku benditos kanqanku Abrahamta ima nisqantaq Diosata Abrahamta kamachisan Chay sagrado riqsiyta evangelio ukhupi. Chay kinsapi Gálatas kinsapi chiknaynin chay justicia nejta yupasqa kasqa chay Abraham chanta alcanzasqa nin imaynas chay plannin Dios tataqta kasqanta fe nejta chay chay kamachiyninpi justificasqa kasaq tukuy nacionespis pay salvasqa kasqa primeritupi chanta kachaspa kasqa chay fe nejta chay obrampi chay obra redentorapi uj kutillata wiñay wiñaypaj chay fe nejta paypi justificasqa kanqanku. Chanta justo nispa mana obras nejtachu yupasqa kasqa sino Jesús fe nejta Romanos tawapi chay imaynatacha revelasqa apóstol Pabloman chayta chay apóstol Pablo tukuy hap'iqasqanta chay judeos chayrayku revelaspa chay Señor Espíritu Santo llank'ay qallarisqa khuska yuyarinankupaq chay sapa yachachiykunas chay mana sentiduyuqchu kasqa. Kay kaymanta parlakun kay kaymanta parlakun pay ajnata enriquecikusqa. Chay bomba nuclear nisqapi mana pakay atisqankuchu chay kawsaynin maymanta ripusasqa chaypi exponekusqa kay parlakun Cristomanta kay redencionninmanta parlakun kay hatarikuy rich'arikuychis kay parlasqa Cristomanta nispa chanta chayaspa kasqa uj runa espirituman Dios tataqta hina kay Romanos phisqapi kinsamanta pacha phisqakama ñawirisunchis pimantaq Romanos tawa kinsapi imanintaq kay escritura creespa Abrahampi Dios tatata creesqa Abraham chanta chay justiciata qospa kasqa chay picha obran chay mana salariota qon sino gracia hina chay deuda hina picha cobran chay chayta picha justifican chayta imperiowan chayrayku feynin yupasqa kasan justiciapaq hina Abraham obra imamantataq mana nisqachu kutimunanta chay Mesías chay obra redentora chay fe chayrayku yupasqa kasqa chay justicia imatataq parlasan Abraham creesqa chay fe ninchis Cristo Jesuspi chay yupasqa kaspa chay justiciapi kaypi tiyampuni opositor mana noqa acuerdochu kasani nispa nin chay obras nejta picha obran chayman mana yupay atisaqchu chay salariota chay precio salvacionmanta originalmente gracia nisqa chay chay fe picha obrata ruwan chay mana salarionta yupakanchu nin chanta chay niyta munan gracia qam digno creekunki qam creekunki capaz ya pagapuy ya deuda tukuy sapa día qam kawsayniyki perfecto kani pagampuy. Aswan picha mana obraswanchu chay mana creenchu Jesucristo en vivo Dios Tata picha mana paypi obran chay picha paypi justificasqa kan chay. Chay niyta munan chay esencia. Chay Bibliaman hina pitaq chay yupasqa kasqa justo? Picha mana huchallinchu sumaqtacha ruwan ruway atin chay mana kanchu ni uj pitaq kanman chay justo nisqa chay Dios Tata nin mana qan justo kankichu obrasniykichisrayku justo fe niqta kawsanqa pitataq chay nin. Justificasqa chay fe niqta kasqanchis chay qankuna tapurisqankunachu creenkichischu Jesucristo justificasunkichishña huchaykichista mayllanña huchaykichis justota ruwasunkichis amén noqanchis justificasqasña kanchis chayrayku noqanchis kanchis santos justos mana noqanchis niqtachu sino chay fe niqta chay don chay wiñay wiñaypaq kawsanapaq Cristo Jesuspi chay fe niqta tukuy seguinchis chay feta Abrahampata chay kikillantataq kay feninchista yupan Dios Tata justicianchispaq qan kanki justo niwanchis qan kanki noqajta waway bendiciones Abrahammanta qankuna patapi urmaykamun kaykama kanchis wakin ninku manachu tabernáculochu ari risqanchis tabernáculo ladoman chay historiamanta ajinata preparaspa chanta kachamun tabernáculota mayqantaq kanman chay propósito chay ciencia evangeliomanta chayta munarqa yachachiyta kay mundoman chay tabernáculo chay ofrenda ruwaq kanku chaypi karqa ofrenda sacrificio Señor Jesucristo chaymanta risunchis ajinata mañakusunchis Padre Dios Tatay kay mundopi kay Bibliapi kay mundo Bibliamanta allin sut'imanta kallpawanayku noqayku mana qhawarispa chay Biblia nisqanman hina tiyan nin uj pantay intervenciones chay espíritu inmundo naqta chay Satanasmanta kunan entiendesunchis sonqota chayri sapa uj noqaykumanta chayrayku mana taripay atinchu ñawisninman hina runaspaq pero no karunchaspa chay uj mejor justiciata chijllaspa chay fe niqta Jesucristopi sapa uj dádiva hina chayrayku ari hap'ikuy atin chay fe niqta pa Dios muna papasay agradeceyku Abraham mana papasullanchu karqa chay Israelmanta pichus hap'isqanku chay ADN nisqata Abrahammanta pay papasuq kasqa chay fe niqta saruspa chay fe Abrahammanta incursiso kaspa arameo kaspa chay fe niqta pay yupasqa kasqa justificasqaña chay santo evangelio Jesucristopi chay noqaykupis yupasqa kayku chay wawasnin chay agradecespa kayku bendici tukuy pastoresta chay Santa Cruzpi sapa pulpito ruwaspa ama transmitisunchu paypaq piensasqallantachu chay encargaspa kasqa chay transformananpaq kawsayninta bendice iglesiaykiman chay siervoykita tukuy Maypichá congregakunku sapa iglesiapi chay misericordiata mañakuyku, mañakamuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Gracias, hermanos. Dios te bendice, sonqachis.